Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenotomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ki mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku dòkter Bermudez ku e lo por hasi pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, Construí of koba pos of koba un pool, tur loke ku ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi. pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e dimas, e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Tenia ku informashon den bo ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Upgrade pa Romeo ku Wendy's. Upgrade bo combo. Subi online i order bo Wendy's. Upgrade bo combo. Bira ganadó ku un VIP stende. Upgrade bo combo online riba shop dot wendys dot away pa gana VIP tickets pa Romeo. Wendy's, different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Bida ta mihó ku un bundle! Risibí data èkstra dediká na TikTok, Netflix i YouTube, yamada sin fin di Digi pa Digi, sinkuenta minüt pa yama otro numbernan lokal i mensahe sin fin pa social media. Aktivá bo Prime Bundle Ultra di shete dia via My Digicel app pa 33 99 florin. E bundle Nobs Nobs di Digicel ta duna bo asina mas balor ku nunka! Solamente riba Aruba su red favorito, Digicel, mihó konektá. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I naturalmente si bo ta buskando algu di kome, mi kier akorda bo ariba Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Bo ke saboreá un bon kalkó krioyo? E sekreto aki ta di Red Fish e ta na Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero, 66 66. Esei ta nan number di telefon. Tambe nan tin mochi di champou, mochi di piská kòrá, filet di piská, kabaron, tur esei nan tin pa bo. Tambe kòrdando bo riba Aroneis Food Express ku ta keda den Lifen. Ta un kuminda pa diesun sinkuenta, diesdos sinkuenta ku batata, ku karni, ku kòtsmòl. Anto bo dilanti nan ta sak'é. Bai buska di bo awoki na Aroneis. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan bo por yega den kombo òf su so. Drive-thru i restaurant ta habrí. Tambe mi ker rekordá bo ariba Kowloon Restaurant. Esaki ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta warda bo pa bo saboreá bo kuminda. Bin kome, yama hasi bo pedido 582 49 50, 582 49 50 pa bo yama i pidi bo kòt small, bo fried rice i tambe bo Kowloon soup, bo wonton soup. Tur esei nan tin pa bo aya na Kowloon Restaurant y bo por sinta come tambe trankil, pero si bo kier bo ta yama 582 49 50 y kla bo ta. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, Coral Plaza, y nan ta nan tin nan special tur dia, tur dia nan tin special y nan ta warda bo awor aki pa asina bo Bo buska, bo bin sinta komi si bo ke, bo ta un sopi i bo por kis entre dos kuminda ku nan tin tur dia komo special, te ku tres sor. Nan tine. I nan tin un menu tambe di seafood kompleto. Pasa un ratu na The Grand Fish, nan ta warda riba bo. Kushina di Tuku Kushina di Tuku awe, laga mi bisa bo kiko e menu ta di Kushina di Tuku pasobra nan tambe ta kompleto awe. Kushina di Tuku Kushina di Tuku. Ta kla pa bo ki pa asina prepara bo special ku nan tin pa bo awe. Awe nan tin awe nan tin pa bo e menu awe dia dos di november ta sopi karni ku funchi, hopi dushi meko i ta sabroso. Nan tin steak den mushroom sauce, galiña stobá. Esei ta e special ku nan tin pa bo. Steak den mushroom sauce, galiña stobá, sopi karni. Nan tin e menu di tur dia tambe ku ta steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, grouper filet, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop, pia galiña hasá, saté di galiña, chicken wings, tur esei nan tin pa bo. Yama libremente awo, 568 85 66, 568 8566 òf 587 1781. Esei ta nan number di telefon y bo por yama libremente awor aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta Subway cu tei cu su sop, su wrap y su salada pa bo come saludabel y fresco tur dia na Subway. Café Marilí, cumindanan crioyo, cumindanan Arubiano. 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Marina Pirata ta warda bo seis ora we tardi pa bo bin come dushe riba e pir, romanticamente, sabroso asina aki. Esey ta na Marina Pirata, un bon pisca, un bon un bon filet di pisca cu su calco riba dje den un oyster sauce, e coy ta e plato preferi di mi ora mi bay Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Si, awe ta un dia cu bo por gana 150 mil leldo, mi ruman. 150 mil florin bo por gana awe. Anto, mi kier bisa bo cu awe, awe e loto di dia su jackpot ta 150 mil florin y ta bo mester tin un ganador of ganadornan. Cu 2 florin bo liña ta na awa. 540 mil florin tin na Mini Mega Plus pa djabièrnè. Esta mañan. Anto pa djasabra 1 miyon 550 mil florin cu Loto 5. Esaki ta un premio grandi. Mas cu 1,5 miyon na placa pa abo na momento cu bo hunga bo bo Loto 5 pa dja pa djasabra wo. I kòrda riba Instacash, esaki ta un wega ku bo ta hunga mesora, esaki bo rebendedor preferí, anto e mashin ei mes ta saka si bo a gana si òf nò, bo no mester warda sorteo te anochi. Kòrda tambe riba e Multi X, esaki bo ta hung'é riba Lucky Tree i wega di katochi, i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tambe e Marichi Printing ta kaminda ku bo mester bai pa nan print shirt pa bo. E kantidat ku bo ke. E size ku bo ke, kolor ku bo ke, na Marichi Printing nan ta printe pa bo ku loke bo ke riba dje. Nos ta hasi trabou di embroidery tambe, nos ta borda na Marichi Printing. Pasa serka nos, nos ta warda bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bo ke kome? Un bon desayuno di shete ora y mei nan tei pa bo, anto cu e koffie Amor Perfecto, un tremendo koffie cu nan tin pa bo aya na Eden Garden. Awor merdia nan tin un bon cuminda pa bo, un lunch sabroso, un almuerzo tambe nan tin. Bin cerca Eden Garden, nan ta habri for di shete ora y mei di mainta te cu seis or di atardi na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Tambe Hardcore Fitness Center ta kaminda ku bo mester bai pa bo hasi ehersisio. Sí, bo tin ku hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon na Cerro Blanco, bira miembro di Hardcore. Sha Wheels and More ta e lugá ku bo por tend bo glas di outo. Sí, nan ta tend glas masha bon mes, zuiver. Kita tend bieu, pone tend nobo. Tur esei ta. Parti di e servisio di Sha Wheels and More. Shete, 37, 39, 39. Seat cover tambe nos ta bende bo. Y nos pa tent glas di oficina. Tambe nos adultonan mayor ta haya extra descuento si bo stuurwiel a bira mane gasta. Bo ta pone un stuurwiel cover tambe cu nan tin pa bo haya na Sha Wheels and More. Pasa cerca nos. Bingo Aruba! Nos tin hopi di Bingo Aruba pa bo awe, tende? Nos tin hopi kos di Bingo Aruba. Bingo Aruba ayer a anunsiá kosnan grandi huntu ku 24 ora, premionan grandi di 24 ora i Bingo Aruba pa esnan ku ta hunga bingo. Ke men prepará bo pasobra ta bai tin 100,000 florin den un solo den un wega, den un un dia di wega. Dies wega. Ku premio total total di tur dies wega 100,000 heldo brother. Anto tambe em prome ke esei tambe tin hopi premio, nan ta yuda hopi fundashon Bingo Aruba. Tremendo konferensia i awe bo ta bai hesa ki presis esaki ta. Kòrda tambe riba Serbes Balashi. Tapa kòrá, nos serbes nashonal tur momente ta baha bon. Kòrda riba dje. Tambe Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Snack perfekto pa tur momento. Krake dushi asina aki, kome sabroso. Diferente smak. Bateria Duracell. Esei ta e bateria ku bo mester pa bo remote control. Sí, tur esei nan tin pa bo. Tambe pa bo radio portátil. Bateria Duracell ta e bateria. Lucho Towing ta tackle auto y yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25 ta e numero di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Y mi ker acorda bo tambe riba Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino cu. Tin bo weganan di mes y wega di jackpot. Hunga bo wega aya na Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. All the Molen, ambiente tur dia den siman te cu tres or, den weekend te cu cinco or, seis or. Dush ambiente, un bon cushina pa bo saboria anochi tambe bo ta dal bo drinks, bo ta baila, prome bo bay cas, e cushina t'ey pa bo saboria bo chicken wings, bo pan cu steak, tur esey, e burger, tur nan tur esey nan tin pa bo. Y no lubida riba Food Fit di Birkenstock cu tin sandalia, slof, Tur esei pa bo esun Caprice, sapato pa damas, slof y sandalia di Finn Comfort, e clasiconan di Birkenstock cu ta inmortal, brother. Esei ta na Food Fair di Birkenstock bo ta haye riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Y Backstage Salon caminda bo ta haci bo manicure y bo pedicure. La Moderna pa cus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia, shownan. E pa awoki pa confirmacion, bin busca bo flus pa bo yu. Bin busca bo flus pa bo mes. Bin busca tambe e shimis bunita pa bo yu muhe tambe cu ta bay haci su confirmacion. Bin un rato La Moderna bin cumpra bo paña. Paña cu nos tin pa bo, paña pa tur momento, paña di calidad. Nos ta bende zapatonan Florsheim. Kets Florsheim, Kets Reebok. Tur esei tin aya na La Moderna e pakus di pueblo. E meyanan pa bo bisti ku sapato i pa bo bisti ku kets nos tine pa bo. Pa bo bai bo gym tambe nos tin paña. Do It Center ta keda na Sabaneta i tambe kòrda riba Super Do It Center na Shaba. Nos tin Do It Center na Kamakuri. Tur loke ta e material ku bo mester pa bo kore kabel di koriente, stopcontact, breaker etc. Nos tine pa bo aya. Na Do It Center ku ta warda ariba bo. Un bintisinko ta e number ku e adultonan mayor por yama. Bo no ta bo so, ruman. Number di adulto mayor. Esei ta un bintisinko i bo ta ya sa tambe unda tin aktividat pa abo partisipá den dje komo adulto mayor. Wing Tun Home Center awoki su orarionan ta stret, no tin break. Te ku december nan ta asina aki. Ey, bo tin ku bai Wing Tun e dia aki pa mi. Ke men Wing Tun ta kompleto, kompleto pa tur loke bo mester, pa bo tayona, pa bo sirbi kuminda di noche buena, pa e glas pa bo bebe bo biña nechi, bo kelki. Tur esei nos tin pa bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo. Muebles, nos tin tur pa bo. Tur kos pa kushina. Nos por arma un kushina pa bo aya na Wingtun. Bin papia ku nos. Nos traha un bar di quartz stone, granit of marmer. Tur esei ta materialnan ku nos tin. Kashinan pa bo kushina. Kos nechi. Nos tin muebles pa bo kas. Seti sala, seti komedó, kashi pa kamber, kama, delaste un ko nechi nos ta bai hib'é pa bo tambe. Nos ta deliver pa bo. Tur esei ta na Wing Tun Home Center. Um, um, esei ta na Wing Tun Home Center. No lubida. Shonan, e korda riba Cool Squad. Cool Squad ta pa bo na San Nicolas e ta keda. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto nan tin bo airco pa bo. Nan tin bo airco, bo mesa friu, friu pa bende bo, pa bo kore pa e Calor insoportabel cu tin e fonan. Bien ta cay. Fuli siman ki ta keda asina. Ke men bay un rato bishita um, Cool Squad na San Nicolas y cumpra bo airco. Candle oil, e miho azeta, butter cora, tapa preto. Motoran diesel, motoran two-stroke, hydraulic oil. Den tur supermercado bo ta haya um, candle oil. Clean wheels, bo auto ta sushi? Awel, bay hibe Clean Wheels. E ta net tegenover di Citgo Boulevard. Nan ta laba bo auto así limpi limpi. Paden nan ta saca tapijt, laba e kooi, laba e stoel. Bo luz ta dof, nan ta hacié cla pa bo. Tur esey ta parti di e servicio. Laba bo auto, polish bo auto. Brother, un tremendo servicio cu nan tin pa e pueblo di Aruba. Esey ta Clean Wheels. Shete tres seis, nuebe un nuebe un. Yama nan. Bekwee Lottery. E loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ora bon, akinan na Big Wheel Lottery caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, bo tin cu drenta den cumpra bo numbernan pa sorteo di diario, Super Four, Super Five, tur esey nos tin cu Big Wheel Lottery. Ok? Pa decadanan sirbiendo pueblo di Aruba. Premionan bon paga, dos, tres, cuater cifra. Ecotec tin bo baki sushi! E baki grandi pa bo haci limpieza. Sigur no? Mi tin be buska un pone na kas pasobra mi kasá bisa mi kaba mester chapi e kurá. Kurá ta yen di yerba. Mester chapi e awa ta sigui kai. Pero nos ta bai p'e. Ta bai laga nan chapi, pone un baki nan yena tur kos den dje. Esei ta ku Ecotec ku tin e baki sushi pa bo. I e barina pa kas tambe. Taco Bell ta warda bo. Tene aki, bo ke saboreá un dushi chalupa, un soft taco, un quesadilla? Yega Taco Bell awo. Bin, bin, bin. Santa Cruz, patras di Corte na Kinikini Building, i ariba Sasaki, bo ta haya Taco Bell ku ta habrí i ta warda ariba bo. Pasa Taco Bell. Alto Car, Alto Car ta kaminda ku bo por kumpra bo outonan eléktriko, van pa pasahero, van pa karga, tur shen por shento eléktriko. Tambe. Autonan mas chikito, sedan tambe ku ta kore ariba koriente. Nan tin, nan ta dominá e mobilidat eléktriko. Esei ta ku all to car ku ta bin, bo ta sera bo deal mesora. Anto kampion tambe ta ei pa bo tende. Kampion tin piská kòrá na mochi, piská kòrá na mochi. Nan tin dorau, mahi mahi na mochi. Nan tin brazí. Corta na mochi. Na campeon bo ta haya tambe e dorao, e tambe e mulato, mochi di mulato nechi. Bai campeon bai busca di bo. Pisca cora di plato, scamai habri, cla pa bo saboria. Chicheibi tambe nan tin. Yega cerca nos na campeon. Bo ta e siboyo pica tempera. Bo ta haya tambe, ademas di siboyo pica tempera, bo ta haya pan dushi cu drigidek, banana pa bo hasa tambe. Tur esei nos tin pa bo aya na Kampion Self Service ku ta warda bo wor aki. I mainta trempan sho trimei, bo pastechi t'ei pa bo, bo hamburger, bo ham and egg, bo kroket, bo juice, bo malta, bo refresco, tur t'ei pa bo. Yega serka nos, nos ta warda riba bo. Aruba nos a ranka sali ku informashon kaminda ku den oranan di mardugá ta tin akshonnan den Colony pasobra nos koleganan tabata presente, polis den akshon buskando buskando ilegalnan ku a subi tera i mester bisa ku e ta tin su fruto pasobra nan a detené Varios dje hendenan ku a subi tera a haya a topa ku vest tambe a topa ku vest riba beach e hendenan ke bula ku vest pa nan no hoga. Bo ta mira ke transporte polisial tabata druk drenta sali drenta sali pa bay buska mas hende ku e patruyanan tabata haya ariba kaminda. Te ku ora dia habri ainda nos tabata presente. Bo ta mira nan dos dog catcher of transporte polisial Ariba caminda pa asina nan a hiba ilegal, busca mas, etc. Segun e polis tabata move, helicopter tambe nan tabata topa cu e e e ilegalnan aki cu a subi tera. Nan a coy varios, nan a detene tambe hasta un chauffeur cu tabata cu auto, un chauffeur indocumenta cu a bin marduga pa pasa busca ilegalnan pa hiba nan cas. Y e tambe keda deteni den Colony. Na momento ku el a bai purba pa buska ilegalnan ku a yega tera, un konosí di dje òf mas konosí di dje ku lo a yega for di pasùit, la mata plat plat spil spil. Esei e ta, la mata bon bon i esei ta pone ku nan ta probechá. Pero e helikòpter ta tei, awe den dia tambe e helikòpter tabata tei, e personal di maritim tambe tabata tei. Boto tambe a keda konfiská. E botenan, sei de boto ku a bin tera, ke men nan a bin ku boto ku tur subi tera kinan i e hendenan a a logra algun di nan a skapa por ta, pero no tur, pero nan a koi basta si. Ablief? Nuebe hende nan a koi, segun nos por rekomend'é for nos koleganan ku tabata henter ano mainta bardugá envolví den e kaso, ku ta nuebe hende nan a koi, pero probablemente tin mas ku a Ku a logra skapa di ke tu bai ainda ta buskando. Nan ta buskando ke tu bai den e área di Colony pa mas ilegal. Un otro e sosé, m'a rubidá di manda bo esaki, mi amigu. Laga mi manda bo mesora aki pasobra esaki tambe ta un notisia ku nos tin ku pasa, pasobra ta un notisia eksklusivo de último momento. Bo a manda e kok aba e sms koni? Ha? Esaki ta un gai sabí, esaki ta un gai E ta gana premio, e ta gana premio. E manda e video ke patretnan. Wak e video pa mi ki mi amigo den enfoke bo ta ye. Wak e wok mi kai mand'é pa bo, spera ke yega. Mesora bo kohe e video, kumsa ku e video. Pero el a gana un premio Pascal. El a gana un premio special pasobra esaki ta un gai ku ta trahadó di Holdien, e ta traha na Holdien. E ta operator na all di in, ke e mete kontestá telefon ora ku hende yama. Anto dado momento e me a disidí yama hòl di in duna un bon melding. Pero awe nan ta tene na La Cabana. Ta si ta traha nan tambe òf el a bai fakansia òf el a bai topa hende òf el a bai buska trabou kaba. Pero ta purba kita kara pero ta Nick Trump shon. Esaki ta Nick Trump trahadó di hòl di in e te hòmber ku a yama na telefon na su yama su meun koleganan na trabou. Anto duna un menasa falso di bom, bommelding, ku konsekuensia ku a paralisá henter e área hotelero di high sea, e high rise hotelnan di nos di nos pais. Anda koba aki polis ta e ta hende grandi pa asina meri sheriff ta check e tin nada skondí ni dilanti ni patras. Ke men hey bui ku man patras awor ta komo ta subi awor Nick. Well hopi trabou nan a pasa pa pone pero finalmente mester yud'é Nick e bai asina e bai asina e bai. Nick bo ta gewoon schuif bai atras. Nada. E recherche koe na man ku pia aki. Wak nan ta detene bo ki nek pa bo pa bo pa bo yamada di bom. Paki bo hinka bo kurpa den baina? Hende grandi bo ta. Yo sa kuantu aña bo tin trahando den hotel. Bo a perde bo trabou. Perde kara, bergwensa pa ful bo famia o paso ate ate push'é push'é jefrou. No, e jefrou ta e jefrou ta tin masha masha nechi me. E jefrou ta masha humano kuné. E bis'é baha yuda bo. E mester a bis'é bo mester a kòrda promé ku bo a yama duna bommelding promé ku bo tin ku bai end up den e baki di outo di polis aki transportwagen pa asina bo ta bai yega Por tal warda el a di kere ku ta Saba. djis hasi un yamada ah nan a paralisá un rato dos ora paralisá tur ko polis a bin buska i Anto ku a nan ta kaba. anto nan ta bai sa ta ken? Ko no a kaba i nan ruman pasobra e tim di recherche di Noord. Hopi den enkabesá pa señor José Dirks i su koleganan. Nan a hasi un bon trabou i nan a bai trèk e number ku a yama i e resultata di Nick Trump ku ta operator na la na sorry Holiday Inn. na Holiday Inn Pero el a mes. yama for su kas? Ami sa di no el a yama brother. Osea e no ta trahando obviamente. El a yama si. El a yama. Nos no sa ainda si el a yama for e kas of ta for e trabou mes el a gaña bai den kushina. Pero Yama e dikon number. el a yama? Esei ta e pregunta bo. Ta wega el a bai hasi ku su kolega, of el a bai spanta su kolega. E meta operator, ke men el a bai yama un otro operator na e number general di Holiday Inn, anto yama bisa ku tin un bom den e hotel. Duna un alarma falso di bom. Awel Nick, awe bo ta bai yama si, pero den sel. I den sel bo no tin telefon. Ke men hende grandi skapa. Nan ta bisa bo ta bai hinka bo kurpo den un baño aki di bai yama duna un bommelding. Pasobra e konsekuensia, e efekto di loke bo a hasi nan, mi ke men tin biaha bo hende no ta pensa no. Bo ta yama paralisá henter e área, hinka e turistanan ku ta den hotel den un pániko, daña nòmber di hotel, ku ta bo mes un dunadó di trabou. Ei bo ta haña bo pan di kada dia. E bommelding aki ta peligroso pa turismo. Peligroso pa turismo. Nos ta konosí, mi ta kòrda e último biaha, último aña ku nos a haña un situashon asina aki den área hotelero i bo no ta bai verwagt. Hopi biaha bommeldingnan sa bin di klientenan disgustá. Un hende ku haña un servisio malo na un negoshi ta rabia, ta yama anto anto hasi un bommelding falso. Pero bo no ta bai verwagt ku un trahadó di e mesun hotel. Ta bai yama pone su mesun pan na peliger, pone pan na peliger di su koleganan, pasobra turistanan por spanta bai keda den otro hotel etcetera, loss of income, pakiko? E ke awe nochi e ta bai haña dos tres dia trankil pa e pensa den sèl kiko el a hasi i pakiko el a hasié, si ta tap chans el a bai hasi òf e ta rabiá ku su hefe di trabou, pero pakiko? E investigashon a kanda lihé si brother. E hendenan di norte aki a kanda lihé pasobra den un siman ta siman pasá ku a pasa. Sí, sí. Durante ku nos tabata den enfoke. Sí. E bommelding a drenta i nan a nan a hasi ko a ma kere ku nan tabata lubidá riba e koi. Pero ku mundu mundu moderno awendia bo ta bo ta trèk mesora e e e di unda e yamadanan ta bin i asina bo ta bo ta bo ta yega hopi lihé. I bo ta bai yega. Nan ta yegando i nan a yega na Nick Trump. Ke men. Den un siman i tempu e tim di Recherche Norte a solushoná e koki i nan a bai pikié na La Cabana. Dikon e ta na La Cabana? Ami no sa. Manera pa mi ku e lo tin un side job einan, mi no sa. Pero ora mi a bai find out, nan a bisa mi no, e guy ta traha na Holiday Inn. na Holiday Inn. Ora mi a bai yama mi hendenan di Holiday Inn, nan di ku mi e ta operator. Mi di, Kiko? Ante ora si, mi di, no, ora ta kon kens bo por ta pa bo hunga bo pan dje stadi. Pero ya, esei ta ku bo tin ku karga bo krus òf bo ta bai hinka rudia serka bo hefe na trabou, bis'é, Shon, mi a hasi un mal wega, duna un chèns. Ta duda si. Duna un chèns? Ta duda, bo duna un chèns. Ta un ko, un ko serio bo a hasi, mi ke men ba, ba e hues di mas malo lo duna Holden aprobashon pa kita òf e trabou. Anto bo si kita pretnik, awor ku henter Aruba wak riba bintikuater ora dòt kòm, Bai busca un trabou otro caminda di operator. Bai wak si bo ta haña. Bo daña bo, bo daña bo, bo daña bo imagen por nada mi ruman. Si ta un joke basi un mal joke. Mal joke basi. Ki men bo mester a pensa bo mes bon. Hende grandi bo ta, bo ta haci koe loco asina kinan pero ya. Esey Ban wak. Pero nos ta bai continua pasobra nos tin hopi informacion mas homber ta parti parti noticia aki Pascal. Hopi cos tin kinan. Nos ta pendiente tambe pa nos colega di Hulanda Godfried Adam. Parece tin mal tempo na Hulanda. Horkan ku hende muri ku kiko. No, horkan no, ta un biento fuerte. Horkan, segun mi, horkan ta pasa e banda. Nan ta riba e liña, riba e faha di horkan. Segun mi, Hulanda no ta riba faha di horkan. Awel, e ta riba faha di algu. Un storm, nan ta yama e. Awel, un storm a pasa, ranka ko, ranka mata, ranka kiko. Pero kisas mihó nos kita ku e man nos skucha di Godfried mesora. E kiko ta e situashon i nan e manda un poko imágen pa nos. I ki área ta? Awor mi ta bai tende, ruman. El a yama mi trempan ei, anto e tabata den den su kos, anto e ta pendiente pa informa nos tambe aki na Aruba di e situashon, paso tin hopi rubiano tambe ayanan na Hulanda. Awor ki bo, Godfried, awor ki bo tin un problema di luho serio, einan bo tin e prome minister di Aruba, E Evelyn Wever Croes ta presente si cabo y e lider di oposicion Mike Eman tambe ta presente si cabo. Ke men ambos lider Politico di mas grandi cu mas voto na Aruba n'e momento aki ta seca bo na Hulanda. O net mi ta bisa Speed cu tin un situacion di mal tempo y nan cu a gara boso di sorpresa. Segun mi nan tambe boso tin un meteo mescos cu Aruba. E ta e ta activa despues di e hechonan. Pero conta mi hermano kico ta pasando seca bo y banda? Bueno, un felis merdia pa boso y boso oyentenan. Bueno, mi sa bisa bo cu e medio akinan na Hulanda e no a cue nos dje sorpresa ey pasobra for di den ayera den oranan di trai merdia ya caba Servicio Meteorologico akinan a implementa codigo gel y codigo gel bo ta dunele prome Anto bo ta bai skal op si ta nesesario, ke mendi a duna kódigo gel, anto despues den oranan mas di anochi esaki a wòrdu opgeskal pa kódigo oraño i e kódigo oraño aki tabata pa e provinsianan a lo largo di kosta so ku segun a wòrdu registrá esakinan lo keda afektá pa e tormenta ki Kiaran. Kiaran a wòrdu registrá primeramente pa Servisio Meteorológiko di Fransha ora ku e tabata yegando kosta wèst di Europa i p'esei el a haña e nòmber franses aki. Despues di sòru pa un ravashe na Fransha i tambe parti oost di Inglatera, kaminda na Fransha sigur un persona a pèrdè su bida. El a kontinuá pa Bélgika i einan dos persona a pèrdè nan bida, ta un hòmber di 64 aña di edat i un mucha di apenas sinku aña di edat, tur dos a resultá bou di un palu ku tabata palunan ku tabata bastante swak i nan a bin pèrdè nan bida. I despues pa den oranan di alrededor di dies or i mei pa diesunor di awe mainta el a yega frontera di Ulanda via di Zeeland, tantu tera komo laman, kaminda el a sòru pa Hopi daño material einane. Despues el a sigui bin pa parti norte, mas norte di Hulanda y pa parti den parti nort di Hulanda na Rotterdam tin daño, na Den Haag tin daño, asina aki manera awor aki e ta aki na na Amsterdam y e weer station na haf di IJmuiden a registra caba Un ráfaga, ráfaganan di shen i diesinku kilometer pa ora, nan a baha poko pasobra ora ku el a drenta Hulanda tin ráfaganan ku a wòrdu midí riba laman na Zeeland di te hasta 135 kilometer pa ora. Den oranan di trai mèrdia akinan, un persona a bin pèrdè su bida na Venray, ku ta un siudat ku ta keda den provinsia di Limburg. Ta trata di un hòmber ku tabata kana den un parke bo por bisa ku hopi palu, un palu a bin kai riba dje el a pèrdè su bida. Ta tin basta problema por yega serka dje pasobra tin mas palu ku tabata ta menasá ku nan por a kai tèst riba personal di bombero di ambulans etcetera etcetera pero nan a logra di yega serka dje ya e tabata ta e ta duna señal mas di bida den e área aki di Limburg mes ta tin desgrasia basta serio ku dos persona keda gravemente heridá riba karetera A 79 einan e dos persona den un auto palu tambe bin kai riba nan despues tabata tin palunan ka kai tambe di otro partinan di Hulanda. Entre otro na Ber, Breukelen en Enschot, kaminda einan ei varios palu a bin kai riba riba autonan, en total kuater auto ku ta kore riba e provinciale weg einan ei i nan seis persona a keda herida. Na Apeldoorn un dama tambe a keda herida ora ki tabata ta kore ku su bicycle, un palu a bin kai riba dje. Esakinan por bisa mas bien te palunan ku ta swak tambe, ku no tin bon control riba nan of e tera ta bira moli i nan ta basha den otro, pero e bientu tabata hopi fuerte. Riba karetera A 79 tambe tabata tin desgracia na Den Haag, un dama ku tabata den un supermerkado ku a krusa riba un plenchi, einan tini un palu tambe ku a kai riba dje, el a keda gravemente herida i mester bisa ku asina tin varios di e heridosnan aki pero esun ku ta sobresalí naturalmente ta e persona ku a pèrdè su bida. Pues Hulanda tambe a registrá un persona ku a pèrdè su bida. E tormenta aki ta wor aki mas den parti nort di Hulanda, el a sali pa sùit, e ta den parti nort di Hulanda, ainda tin aktividatnan den parti sùit di Hulanda pasobra e ta hopi grandi, hopi amplio i ta spera ku pa nuebor di awenochi pues Aki kuater ora e lo desplasa su mes completamente for di Hulanda. Hopi caretera ta cera, bo ta bisa cu nos tin mandatarionan di Aruba na Den Haag aynan, mi ta kere cu awe nan no por a sali for di nan hotel, paso careteranan rondó di Den Haag cu ta A cuatro, cu ta A diesdos tambe cu ta bin for Utrecht pasa Gouda, Zoetermeer pa bay Den Haag tambe ta completamente cera. No por bay ni bini den parti west aki di Hulanda. Manera ta conoci, parti west, aya, codico oraño, mei mei di Hulanda por bisa tabata geel. i parti pariba di Hulanda tambe a bira gel. Un situashon bastante fastioso, koleganan. Danki nos kolega Godfried Adam for di Amsterdam, Hulanda, tresiendo informashon pa nos di e ultimo desaroyonan di un mal tempu ku a a yega nos madre patria i ku konsekuensia ku un persona diskulpa a pèrdè su bida den e un mata ku a kai dor di ráfaganan di bientu basta pisa. Aki rato nos tin mas informashon ku nos kolega Marco einan for di Hulanda. Mientras tanto nos tin otro informenan tambe ku ta drentando akinan i por ehèmpel ta Minister Geoffrey Wever a papia un tiki riba e proyekto di Columbusstraat kaminda durante konferensia di prensa nos kolega Leo Herman Leo Geerman a hasi pregunta na e mandatario tokante e situashon di e kaya na Columbusstraat. Dikon ainda tin tantu retraso? Awel, laga nos skucha kiko tabata e respuesta, e kontesta di e mandatario ariba e pregunta di nos kolega Leo Geerman. E proyekto di Columbusstraat, mirando ku e ultimo fase ku ta ku ta pasando ta tin problemanan, tur kos a keda riba e mesun budget òf esaki pasa un poko di budget? No, ora ku a design e proyekto tabata tin un kostenraming i a bai e destaho públiko pa e promé fase, esun ku ta den ehekushon awor aki, i e proyekto ei a keda ban pone den e budget pasobra e tabata un manera di bisa un close contract, dus un suma. Pa full e proyecto, esey esey no a bay over budget, pero manera ta conoci e proyecto a a sufri un retraso considerable door cu ora di habri e caminda ya e bou tabatin e parti di riolering cu ta ta hopi bieu a kibra, dus loke ta e bakprofilennan y mester a cuminsa un ya un proceso pa por replace tur e e infrastructura bou di tera y esey a bin naturalmente cu su costonan y mester a a aloca esey pa por a termina e proyecto. Dus esey ta un ya esey ta un tipo di meerwerk cu e proyecto a trece cune cu ningun hende no a premira ora cu a design e proyecto pero e proyecto riba su mes a keda den den e budget pero pa nos por a finalisa finalisa e proyecto mester a replace tur e tubonan y ya di otro banda awor ki bo tin full e infrastructura bou di tera ta Manera ta bisa top of the line ke por bai shen aña atrobe y e ta ta será dus e proyecto a keda manera ta kisa el a keda bon pero ya ta lamentable ku naturalmente ku fondonan ku mi tabata tin eigenlijk available pa otro proyectonan den centro di Oranjestad mester a wòrdu aloká pa replace e tubonan aki pero ya e ta un responsabilidad ku gobierno mester a asumi y a hacié tambe a cumpli cune y e trabao ey a finalisa y awor aki e proyecto dentro di ya e tweede week di november lo wordo entrega den su totalidad. Bo ta bai den historia, Geoffrey, pa e proyecto di mas largo cu bo haci den bo bida. Esaki ta eigenlijk un splicacion pa bo, Minister Wever, cu den gobernacion no ta mescos cu den sector priva. Y nos a bisa bo, foi day one. Sinta aki nan nos a bisa bo. Be careful what you wish for. Pasobra bo ta kere ku bo ta bai hasi koki fásil. Gobernashon ta algu kompletamente diferente i ta sorpresa tras di sorpresa i un pida kaminda checkpoint kòrda bin abou un pida kaminda chikito bosnan a dura lunas pa por hasié lunas ku tur konsekuensia ku bos ta tin pa e e komersio i banda i e área den besindario. En bes di yuda komersiantenan, abo a aportá pa daña nan negoshi. Esei base. Pasobra pa ora ku keda kla den awor ta bisti dos siman di novèmber. Ban wak. Pasobra ta manera ku e hende na dos ora pa dia nan ta traha tambe. Pasobra bo no ta mira moveshon, bo no ta mira trahamentu, bo no ta mira kabamentu. Asina boso hasi na Nort, lunas na Palm Beach. Ke men abo komo ministro di ekonomia nos mester verwagt di bo ku abo ta pro ekonomia, bo ta pro e komersiante. Bo ta pusha, pero bo tambe kai den e gang di lado bul marwaya, ora e kaba e kaba, si e kaba awe ta kaba mañana, ta kaba otro aña, ko impor. Tin hopi komersiante tene frega, kosto ta bon pa tur hende, gobièrnu ta gaba ku turismo ta super bon bèrdat, pero e e e e bonansa ei no ta yega na tur kas ainda, i no ta tur komersiante ta por bisa ah mi kos ta bai bon, no ta tur komersiante. Foral esunnan ku awoki nan negoshi mester a keda será òf kliente no por yega serka nan pasobra gobièrnu disidí di bai embeyesé e área. Awor pa embeyesé e área ei bosnan kasi sera negoshinan ei banda, lamentablemente. Pero ban mira kon por bin un kambio den siguiente temporada nos dilanti. Ayer anochi Aruba tambe a haña poko awasero. E no a baha basha pisá, pero el a yobe si. Pero e tiki ku a kai El a yobe largu. El a el a el a yena aki aya ku awa. Dus ta tin ta tin su inundashonnan chikitu i su inkonbeniensia pa sierto áreanan spesífiko. Situacion. Esaki ta imagennan cu tabata tin di e situacion cu awacero den centro di ciudad. El a dal un par di awa, despues el a keda yobe largo, pero no suficiente pa ya e. Segun mi e tera ta basta saturá tambe i esei ta pone tambe ku e awa ta bai lihé. No. Kaminda mester bai. I diferente kaminda, entre otro ban di hotel tambe i otro áreanan. Hotel ta peligroso pasobra einan ora awa pasa aki no ta awa sero. E ta mix. E ta mix ku e awa di riol na otro banda ei. E ta bira un cocktail. Polis ta pasa den awa einan. Nos koleganan tabata te lat riba kaya pa asina hasi e koberturanan aki. Durante oranan lat di anochi te ku mardugá. Hopi awaseru, etsetera, etsetera. Bo mes pa un bista kompleto unda ku bo ta di situashon ku tabata tin. Ta bon pa bo mes mira, mientras ku abo ta sosegá, nos por mustra bo dia despues kon tur kos tabata kana ariba nos isla den oranan di mardugá. Hasta e lus ta manera sende paga e bandanan manera un nightclub. Sí. Pero esei te. Em, mi wak akinan. Tambe, le wak, eh, un dje puntonan tambe ku nos kere trese ta, eh, ta bai tin un konferensia tambe próksimamente. Hende hòmber ta biba ménos, asina dòkter John Cruz a bisa den un un durante un enkuentro i e ta papia tokante su presentashon un konferensia di hende hòmber. Hende hòmber ta biba bibando ménos awendia i ta por splika kon por evitá ku ta e komplikashon di salud na edat grandi. Awèl, laga nos skucha dòkter John Cruz mes ta konta. Ta asina ku e fundashon a serká mi pa di hende muhé di hende hòmber. Nan a invitá mi pa mi por papia si bo tin bo salud kon bo ta kuid'el. Nan no bisa mi kua ta e tópiko spesífikamente. Mi a ripará nan ta papiando hopi riba e parti emoshonal, sí, mi ta bai papia riba esei tambe, pero tin hopi otro aspektonan ku nos tin ku bai papia riba dje. Pasobra e hende hòmbernan ta ta bibando ménos awendia. Anto bay ora ei kiko mi tin ku hasi? Mi tin ku splika e ora e públiko kon nos por hasi pa evitá ku bo no ta bai haya e kanser, ku bo pa evitá ku bo no ta bai haya Alzheimer, evitá ku bo no ta bai haya demensia. Anto ba e tin fórmula pa esenan. Pero ba nos no ta papia riba esei. Nos ta preferá pa bisa bo, ey, bo tin demensia, bai espesialista, bai bebe un píldora. Pero tin hende ku tin demensia ku no tin demensia, ta simplemente nan no ta bebe awa. Por ehemplo, bo mane anto dor bo selebro ta deshidratá, bo ta kuminsá papia ku e kens, bo ta bruhá, bo a lubidá, lugá ta simplemente bo ta deshidratá. Anto di esei nos ta bai papia, tin asina tantu informashon ku bo no ta haña komo dòkter di kas, bo no, mi no ta tene niun hende no ta papia riba nan, mientras ku mi tin e konosimiento ei, te mento pakiko no kompartí e e ideanan aki ku e públiko di Aruba i e por ta mundo henter, pasobra nos tin ku kuminsá defendé nos mes, ta bai tin hopi, hopi mas malesa ku ta biniendo. Anto esei eigenlik ta mi obligashon. Dòkter di kasnan pa mi, ku tur rèspèt pa mi koleganan, i by the way un kordial saludo pa bosonan, e problema ta ku nan no ta felis ku azv. E sistema di azv ta dictatorial, e bo ta bo ta bo ta près e dòkter pa bo pensa di un un sorto manera i ta esakinan so ta e remedinan ku bo mag di duna. Bo ta wòrdu limitá mientras ku un dòkter Eigenlijk tin un profesion cu nan ta yama un vrij beroep. Kementa e dokter mester wak cada cliente, cada pashent diferente, no cu cada un ta e mesun number. Nan ta wak bosonan komo e mesun number. Ta pasobra bo tin diabetes, tur e diabetikonan ta wòrdu tratá meskos? No. Abo a haya diabetes pasobra bo higra no ta traha bon. Abo a haya diabetes pasobra bo ta kome muchu suku. Abo a haya diabetes pasobra bo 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 stoma no ta digerí bo kuminda mester ta, etcetera, etcetera. Kemento kiko ta pasa p'esei nos no por kura tur e malesanan pasobra kada hende tin un kondishon diferente ku a duna nan na malesa. Invitashon ta pa, ya, mi ta mi ta pidi públiko en general di Aruba bosonan bin pasobra ta kos hopi serio nos ta bai papia. Boso no ta imaginá bosonan mes ki mishi ku un dòkter di kas ta papia riba un tópiko ku ni e spesialistanan no ta papiando riba dje. Kemento mi ta invitá bosonan bin over. Pasobra nos ta bai tin un diskushon i mi ta kere ku a base di esaki nos ta bai habri e posibilidat ku e mesun fundashon aki òf otro fundashonnan ta bai trese ekspertonan pa tur lokual mi ta bai bisa bosonan ku boso no ta bai keda den shòk ta bisa konchale dikon e dòkternan di kas no ta papiando e kosnan aki. Wèl mi ta trese e pruebanan pa bo i tin hopi dòkter na kas di kas ku konosé mi i nan ta nan yega bai kongresonan huntu ku mi anto nan ta bisa mi konchale pero nos no tabata sa di informashon aki mi bisa nan wèl awor bo sa kere ku John Cruz ta papiando ku e kens awèl awor ku mi ta mustra bosonan ku tin datosnan sientífiko basá riba lokual mi ta bai papia djasabra awor boso ta kordialmente invitá. Esei ta Dòkter John Cruz, dòkter di kas John Cruz, i e lo elaborá riba tópikonan ku ta regardá spesialmente hende hòmber. Ta bisa hende hòmber ta biba ménos. E no a bisa ku hende muhé ta kaba ku hende hòmbernan ta biba ménos. Kon bisa nan ta biba ménos? Nos ta bai largu, no? Mientras tanto, dia tres, ayer nos tin un entrevista kinan ku dos pastor. Ariba un un marcha. Marcha ku ta bai tin. Pro famia. Pro famia ku lo end up dilanti di bestuurskantoor. Pa asina nan entregá 18.000 firma relashoná ku e situashon di matrimonio di mesun sekso. I di otro banda tin un otro grupo i esaki ta pa un marcha tambe ku lo tuma lugá djasabra kuater di novèmber. Esta un dia despues di e otro. I akinan Bruce Ponson di Fundashon Orguyo Aruba ta papia di e marcha aki i e ta bai riba tokante LGBT, ke men e otro grupo ku tambe ta bai tin un marcha. Men tin un ku ta kontra, otronan ta pro igualdat, etsetera. Ablief? Un caminata ta bay ta, un caminata y tur dos ta un caminata, un ta bini pa kantoor djabièrnè e otro ta bay ta den playa den caya nan di Oranjestad ariba LGBT. Well, laga nos scucha un rato kico e grupo di LGBT aki, señor Bruce Ponson di Fundacion Orguyo Aruba ta comenta. Djasabra venidero, dia kuater di novèmber, Fundashon Orguyo Aruba lo ta organisando un Diversity Walk, ku lo ta un kaminata ku ta sali for di Plaza Nicky Habibe o Plaza Comercio i lo terminá na Plaza Daneleo. Ta un kaminata di ménos ku un kilometer. Nos tin planeá di sali un sinku ora i kuarto, sinku ora i binti for di Plaza Nicky Habibe. I e kaminata lo ta mas ku tur kos e visibilidat ku nos ke sali afó, mustra komunidat di Aruba ku nos t'ei, nos tabata t'ei i semper nos lo t'ei. I nos kier esaki den sosten di nos famianan, di nos amistatnan, di tur personanan ku ta forma parti di nos aliadonan di e komunidat di Aruba. I p'esei tambe mi kier a tuma e oportunidat di invitá tur miembro di komunidat di Aruba pa join nos djasabra benidero pa sinku or djatardi na Plaza Niki Habibe, kaminda ku nos lo tin un kaminata pasivo selebrando e eksistensia i diversidat di nos dushi isla Aruba. Bo sa, eigenlijk ta suposto dia bintinuebe di sèptèmber. Pero pa diferente motibonan mester a posponé esaki i e fecha a èndop ta bira kuater di novèmber. Koinsidentemente tambe otro siman nos mester bai Hulanda pa Hoge Raad kaminda nos tin un mondelinge behandeling di nos Cassatiecontrolant Aruba i el a tuma lugá un ménos ku un siman promé ku e fecha ei. Bon, e Cassatie awor aki, wanneer mi a bisa shona dia dies di novèmber nos tin un behandeling, un mondelinge behandeling di nos kaso. Despues di esaki Advocaten-Generaal mester duna su advies y Hoge Raad ta duna nan sentencia final den un periodo di seis pa ocho luna despues di e mondeling behandeling. Dus mi ta kere den careda di comienso pa mitad di binti 24 nos lo tin un sentencia final di Hoge Raad. No, e ruta cu nos a end up ta escoge ta basicamente nos lo ta kier a haci algo den centro di comunidad. Caya Grandi tin hopi tempo un tiki bandona. Nos ta desidi, no, nos ban tuma e oportunidat aki ku nos ta bai kana den kaya grandi. Atrobe e no ta nada polítiko, dus nos no bai un gobièrnu, un parlamento, bestuurskantoor, esei nunka tabata nos meta. Pero e ta algu ku nos kier a selebrá den sentro di nos kapital ku huntu ku henter e komunidat di Aruba. Hopi bon. Ke men. Tur hende tin derecho di expresa nan mes y esaki t'e otro grupo LGBT cu tambe ta bay ta riba caya dia kuater di november. Nos ta bay sigui pasobra awe Otmar Oduber yama un conferencia di prensa for di cas di su mayornan aya na Ponton. Anto nos a asisti e conferencia aki, nos coleganan a bay y di mes nos a purba tambe haya sa kico tabata e temanan cu el a atende cune. El a atendé entre otro e asuntu di Aruba Bank, manera bo sa el a kuminsá un kaso kontra Aruba Bank ora ku Aruba Bank a sera su kuentanan. Aruba Bank ta bisa el ku bo ta un sospechoso di labamentu di plaka, konsekuentemente bo no bin ku bo plaka serka mi. Pasobra si no ami komo Aruba Bank por haña mi den problema ku mi corresponding bank na Merca. Por ehempel, Aruba Bank ta traha cu Chase of Bank of America of of TD Bank of cual cual Citibank, cualkier sea e banco na Merca. Si nan mester haña un holó cu nos ta traha cu clientenan cu ta laba placa, anos ta dun haña nos den problema. Asina banco ta pensa. Anto e banco a cera su cuenta. El a bay corte y consecuentemente Otmar Oduber a gana su caso den corte. Den corte di prome instancia. El a gané. Hues a bisa Aruba Bank, Bo no tin e poder riba bo sera su kuenta zomaar. E ta un sospechoso. Konsekuentemente Aruba Bank a apelá e sentensia, a dura kasi dos aña. Hala i biaha nan a schors e desishon. Segun mi bintisinko biaha nan a schors e desishon. Te ku e abogado di Aruba Bank, señora Teresa Cruz Fernandez Pedra mester a kuminsá un prosedura nobo. Pasobra ta bini para hues nan tin fin di tuma desishon. Anto i konsekuentemente awoki e sentensia kai tres hues di Kòrsou a mira e kaso di nobo i nan ta pensa kompletamente diferente ku e promé hues. Nan ta haña ku Aruba Bank tin rason. E tin derecho pa sera kuenta di Otmar Oduber i nan a bai hopi den detaye di e kaso i kiko ta e rasonnan ku nan ta mira ku komo banko abo mes sin ku tin un sentensia no. Sin ku e hòmber ki tin un sentensia riba dje. Abo mes por disidí na bo diskreshon, pasobra banko ta bisa ami tambe tin un diskreshon. Ora Pete Andrade a bin serka mi, e ke haba un kuenta serka mi. Ami bo bisa Pete, no, mi no gusta bo kara. Bo ta portugues, mi ta konfia bo, kla. Mi, bo no keda kontentu ku mi, bo ta bai CMB, bo ta bai RBC, bo ta bai Banco di Caribe, bo skohe kua banko bo ta bai. Ami no ke abo. Komo di ami tin diskreshon pa tuma kliente òf no. Anto den e kaso aki el a haña rason i nos no a skucha di Otmar Oduber su reakshon te ku awe mainta ora ku el a yama un konferensia di prensa na kas di su mayornan. Desishon aki ku mi a risibí antayera ta sumamente desepshonante, desepshonante den korte. pero sigur tambe no di akuerdo ku e desishon aki. Manera ta konosí, den pandemia mi persona a kuminsá ku un proyekto akinan na Aruba, di kual Aruba Bank na sierto momento ora a resultá ku tin un investigashon andando kontra mi persona, un investigashon pa no kai den repetishon. Manera boso sa, e tempu ei tabata papia di korupshon, tabata papia di labamentu di plaka, tabata laba di enrekesimentu ilísito, tabata papia di pertenesé na organisashonnan kriminal. Akinan na Aruba pa cual mi a wordo acusa pa shete delito pa cu nos leynan, esey ta loke a inicia. Aruba Bank a nenga di habri un cuenta pa mi, ma bay den eerste aanleg huez na januari di 2021 a ma gana e caso, cuenta a wordo habri y despues di esaki Aruba Bank a bay corte un biaha mas den hof y despues di dos aña y mey di ta den hof Djamas ultimo nos a haya e decision di corte cu Aruba Bank ta wordo duna e rason cu si nan kier nan por cera e cuenta di banco si of no. Na prome lugar mi tin cu bisa cu e veredicto aki ta un veredicto sumamente peligroso, e ta un veredicto uno cu no ta tuma Na konsiderashon tratadonan internashonal i derechonan internashonal humano ku tur hende tin, laga mi bis'é bon kla i raspá, ta resultá awo ku bankonan tin e monopolio, na Aruba ta kuatro banko nos tin, ke men bankonan tin e monopolio pa por disidí riba un persona ku no a ni wòrdu enhuisiá ainda, riba un persona ku no tin niun huisio pasobra ainda e kaso no a ni kuminsá. Kòrda pa bo ta un kulpabel. Ke men e derecho humano, tratado internashonal ku nos ta asosiá kuné. ku ta rigi te dia djawe dor di Korte Komun di Union Europeo. Kaminda ta bisa ku un hende ta inosente te ora ku bo komprobá su kulpabilidat, klaramente den e kaso aki no ta konta. Den e kaso aki Otmar Oduber a wòrdu kondená pa korte dor di banko, den e kaso aki Aruba Bank, e kaso ku nan a lanta kontra mi, sin ku tin un prueba ainda, sin ku tin un veredikto, sin ku tin un desishon di hues ku si Otmar ta kulpabel si òf nò. I lógikamente den estado di derecho ku nos ta biba den dje, un hende supuestamente lo mester ta inosente te ora bo wòrdu komprobá bo inosensia. Den e kaso aki, Mi tin ku bisa ku e ta sumamente peligroso. Peligroso dikon? Peligroso pasobra poko tempu ei nos a mira kasonan, i tur dia nos ta mira kasonan, kaminda ku komersiantenan grandi aki na Aruba. Nos a mira un gerente doño di un hotel grandi tabata un sospechoso den un kaso resien di un politiko aki na Aruba. Imaginá bo si nan a sera su kuenta, anto despues a resultá nèt promé ku e kaso a inisiá, Ku e persona wòrdu bisá dor di Ministerio Públiko, Bo sa kiko? No, nos no tin nada mas kontra bo. Esei pues ta e Esei pues ta señor Otmar Oduber ku ta e e ta na e momentonan aki ainda sospechoso den e kaso Flamingo. Un kaso Flamingo. Bo ta esi ruman? Ah ok. E e habito dos no. Pasobra e e ta sospechoso ke Dubai den e kaso Flamingo. Sí. Pero e kono ta manera biniendo riba otro. Bo tin e kaso di di Hans Geerman. E no a verwacht esei. Dus dado momento prome ku su sentensia, of prome ku sentensia den Aruba Bank ku no tin nada di ber ku Flamingo direktamente, indirektamente si, pasobra dor di su envolvimento den Flamingo Aruba Bank a disidi sera su kuenta of nenga di habri kuenta p'e pa bochincha. I i Bo ta bai haña ori ku nan a kuminsá e kaso Flamingo of e kaso ta andando i bèrdat mester menshoná, bo bisa A bo tin ku bisa B. Nan a kuminsá riba Otmar ku un jòmpòp di akusashon. Entre otro e mes bisa bo ori labamento di plaka, e ta forma parti di un organisashon kriminal, enrikesé su mes, abuso di poder, un lista di akusashonnan. Na final Ministerio Públiko ta papiando di spookambtenaar. E mayoria di otro akusashonnan a kai. Pero bo ta mira parti di e otro akusashonnan bèk den e kaso di Aruba Bank sí. Ke men e kasonan aki ta kuminsá bira kompliká i loke ku Otmar Oduber ta sinti ta ku nos ta yegando un nivel ku ken ku ta mañan ta bai bisa algo, fèrf bo preto, Ministerio Públiko ta bai nan tras, kaba ku bo karera, kaba ku bo famia, kaba ku bo bida, anto Despues nada ta bin afó. E mi problema ta ku Ministerio Públiko últimamente ta bira manera e ta bira selektivo. Nan ta hasi poko move ku bo ta wak esun a hasi meskos òf pió, pero nan a dun'é un otro trato. Anto esun a hasi ménos, esei la kolga. Anto e movishon ei pa mi ta pone un mancha poko fastioso riba I ta krea duda. E ta krea duda riba nan forma di traha. Ku no mag. Nos mester ta kere den nos sistema hudisial, nos mester por konfia den nos sistema hudisial ku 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 tur hende ta igual i ku tur hende tin derecho riba un trato hustu. Hustu no ke men bon trato, hustu ke men un trato hustu ku bo meresé. Si ta bo meresé un mal trato, ta mal trato lo bo haña pa loke ku bo a kometé. Pero saliendo tambe for di e punto di bista ku tur hende ta inosente, Te ora un hues kondená bo diferente. Pero den e kaso aki bo ta ripará kontinuamente, i spesialmente ora ku nos atendé ku polítikonan, ku nan kastigo ta kuminsá for di momento ku e kaso kuminsá. Pasobra e koe Aruba Bank ta un kastigo la haña kaba. E no a wòrdu enhuisiá. Mañan e sali libre awo. Ta kon ta hasi? Ta kon ta hasi? Pasobra ya ba ba kondené kaba. Ya ba sera su kuenta, kaba ku su negoshi, e por haña trabou. Ke men e pidanan ei ta pidi ku mi tin problema kuné. Mi ta sali na defensa di Otmar Oduber, no komo den mi robes. Si el a echa un baina, el a echa un baina, debe sinti riba su blarnan. Ainda e kaso mester Pero bin e dilanti. kaso mester bin dilanti. Mi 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 doló ta boso no por tuma forever pa hasi un investigashon, pasobra den e proseso aki e hòmber ta pagando su kastigo kaba. I ami ta sinti ku nan, segun mi, nan tin muchu pia pa para riba dje, anto boso mester settle ku tur e hende rònt di dje. Anto di kon bo ta hasi Nan kuné? settle ku Fito, Bo a settle ku Fito kaba, bo a settle ku Hans Hans Geerman. Geerman. Bo bai settle ku e dos otro spookambtenaren, supuesto spookambtenaren, dos meneer di San Nicolas. Bo settle ku nan. Anto ahorita kon bo ta bai akusá Otmar dilanti hues pa spookambtenaar? Tin un kono ta bon. Tin un kono ta bon, pero ban puntra di bia kon ta ku Flamingo mes, paso T'esei ta e hoofdzaak i esei ta e motibu ku entre otro bankonan awo no kier traha ku plaka di Otmar Oduber tampoko. Un kaso Flamingo. Un kaso Flamingo ku a kuminsá kuatro aña pasá. Derecho humano di kalke hende, tratadonan internashonal ta bisa bo ku ta dos aña bo por ta sospechoso, ku den dos aña di tempu nan suposi enhuisiá bo, duna bo un chèns pa bo defendé bo mes. Kuatro aña, dòbel dje kantidat di derecho humano ku un hende tin universalmente ku Aruba ta konta den dje tambe komo parti di Tratado di Aruba. Pero ki ta pasa? Hulandesnan por hasi kiko nan kier. Ma bis'é bia pasá mi ta bis'é awe, i no ta sosodé den hustisia so. E ta sosodiendo den gobièrnu, e ta sosodiendo den departamentonan, e ta sosodiendo tur kaminda. Na Hulanda nan ta handle diferente. Na Hulanda nan ta bai parlamento, nan ta handle pasobra tin trias politica, na Aruba nos no tin e lei, na Aruba nan ta bin, loke nan un por hasi na Hulanda nan ta hasi na Aruba. Kiko nan no por hasi na Hulanda ku nan ta hasi na Aruba? Entre otro tira un politico ochenta dia, setenta dia, binti dia den un prizon. No ta existi na Hulanda. Maximum seis dia, shete dia. Pasobra bo mester ta forsa di hasi bo investigacion. Na Aruba ta cuanto cu nan kier nan ta tira bo den un prizon. Aki nan por hacié. E abuso ey ta na Aruba nan por hacié. Pero nan ta hacié na Hulanda. A cuminsa un caso. Manera mi a bisa un rato pasá. Ku tur e akusashonnan ei, shonnan 100% di e kaso a kai. 100%! Un tin niun akusashon kontra Otmar Oduber awe di labament di plaka, un tin niun akusashon kontra Otmar Oduber di enrekisimentu indísito, un tin niun akusashon kontra Otmar Oduber pa a forma parti di un gang, di un organisashon kriminal. Nada djesei. Tur kos nan a laga kai, nan a bai koba, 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 Anto nan a bin haya ku tin tres kos ku nos ta nos ta nos tin duda riba dje. Niun prueba. Un, ku meneer Oduber bo a duna dos tereno na Malmok pa kas, nada komersial, pa kas, kontra regla di ROP i kontra bo propio maneho di first in first out. Laga mi ta hopi duidelijk. Otmar Oduber a duna mas di 2000 tereno di kas. Den un periodo di dos aña. Mi ta orguyosísimo di dje. Mi ta kana tur dia riba kaya, tur kaminda di hende ku mi no sa ni ken nan ta. Pasobra nan tin diesinku, binti aña tabata wardando, ku ta gradisí mi, bendishoná mi, bisa mi ku porfin nan famia tin un dak riba nan riba nan kabes. Mas di 2000 a wòrdu duná. Pasobra nos a hasié ku tur hende sin weta ken nan ta. Poko dia ei. Un dje akusashonnan ku ta kontra ROP wòrdu barí for di mesa sinku luna pasá dor di un hues. Nos ta bai ku nan. M'a bisa mi ta defendé mi mes den den pueblo, miéntras mi abogado ta defendé mi dilanti korte. Sinku luna pasá un un hues a dikta ku e terenonan, eksaktamente kaminda ku e mesun dos terenonan aki ta, ku nan a bisa mi ta m'a duna nan kontra ROP, ta bisa ku e ta totalmente Segun e reglanan di ROP. Un ROP ku mi meta riba dje, un ROPV ku ami komo minister a introdusí despues di diesinku aña ku yun gobièrnu hasié. Ami hasié. Mi a introdusí ROPV. Un hues a duna ok, no na di dos aki, na un di tres persona ku a haya den e mesun zona e tereno, pa kual awe nan ta persiguí mi pasobra supuestamente mi a aktua kontra ROP, e persona ta trahando su kas. Pasa bani Malmok. Pasa pa Animal Mok, net prome ku bo yega e beach. Te eskinanan, trahando su kas. Pasobra hues a bis'é, tene, gobièrnu kier a kita be, pasobra gobièrnu manda bis'é ta kit'é. El a bai korte, el a gana su kaso, hues a bisa e tereno ei ta uitgeefbaar, totalmente konforme regla i lei. Esei puesto señor Otmar Oduber awe mainta durante e siguiente dianan lo bo mira riba binticuatro ora lo bo mira mucho mas di su conferencia di prensa. Mane bo ta ripara despues di tur acusacionnan awor ki ta restando spookambtenaar y el a duna dos tereno na Malmok. Y esei ta e peligro cu mi ta bisa bo di dje. Nan ta bin cu un lista di cos contra bo. Cu Benny tambe nan hacié. Cu Benny si venga nan haci meun co. Cu Paul Croes tambe nan haci meun co. O berdad ta, berdad ta, cu na final ta un cos na mester contra bo. Ta un cos ta colga bo. Pero e style cu nan ta bin riba bo cu yen di coma, ta criminal, ta Pablo Escobar bo ta. Manera ta Chapo Guzman. Anto na final, si pero ba tuma dos hende trabou. Tende, tur minister tuma hende trabou. Si bosnan ta bay acusa Otmar Oduber ke el a hire hende na Selimar, ruman boso bay check na Futura. Boso bay check y banda. Pasobra tin un minister presidente hinga henter su famia duna nan trabou. Pero bos ta bay su tras. Si bos ta bisa ku Otmar Oduber tin spookambtenaar pasobra el a tuma Hans Geerman, Bai check tur di ministernan. Tur di nan tin hende riba payroll ku no ta traha, no ta presenta, no a bin niun dia ku kulishi. Ta na kas ta kobra. Tur tin. Anto ri, p'esei mi ta spita bisa bo wori, e problema no ta ku boso ta persiguí hende, esei ta bon, p'esei ta boso trabou tambe. Boso ta selektief bezig. E selektividat ei pa mi ta un problema. I tambe e tardamentu. Si bosan tin kori bot mar, por fabor, persegui e homber, konden'é. Pero bon por laga un homber kuater aña ta hèn. En sa si por bai links, en sa si por bai rèks. E koi no, esei pa mi, e kuater aña aki, ta un kastigo kaba. Ta un kastigo, bo ta wak e homber ta struggle ku su negoshi, e tin problema personal, e tin problema sùit, problema nòrt. En ta mi amigo, no? Pero mi ta deseá esei ni na mi peor enemigo tampoko. Kuater aña largu. Nada, bo no tene nada. Leo leo den koran, Ministerio Público skibi un ko, bisa un ko riba Facebook, pero e kaso mester bin dilanti. Si bo sin asina hopi ko riba dje, hiba e hòmber korte, persiguié, wak si un hues ta konden'é òf no. Pero e ora di tur hende sa kon ta pará. E rèkmentu ki e rèkmentu. Pasobra den e proseso ku boso Ministerio Públiko ta keda rèk, otronan, por ehèmpel banko, ta kuminsá aktivá i ta tuma desishon riba nan mes pasobra boso ni fin tuma desishon. Promé ku un hues kondená e hòmber, ya un banko a konden'é kaba. Sera su akount. Awor klaro, den e kaso, e banko ta señalá algun moveshon ku nan ta konsiderá dudoso. Nan ta konta zomaar pasobra nan no gusta kara di Otmar na sera su kuenta tampoko, no. Ta tin konan ku a sosodé, transakshonnan ku banko ta bisa, hey, wanta, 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 wanta. Aki nan no. Ke men, pero ta bin e akusashon prinsipal ta ku bo ta un sospechoso di labamento di plaka. Ami komo banko no ke habi ori. Pero Entre otro swipementu di un di un otro lugá pa e lugá ei ku ta rekone. Pero ya, e no ta tin manera otro. E tin ku kobra su klientenan, anto e ora ei e mester a hasi e forma ei pa yega na e generá ora hende paga pa paga, pa kobra. Anto e ora ei por tanto tin un otro negoshi ei a banda. El a swipe na bochincha, anto e compania ta. Ta du al sof cu ta el haci un negoshi na e otro banda, pero ta cu bochincha el haci, anto ori banco ta bisa ey wara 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 wara. Weg ladron. Nan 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 ta nan ta activa tambe. E machine ey ta pa e negoshi Pertenece ey. na e negoshi ey. Anto Ke si men e bo pone bin ta cu un manera. otro machine pone aki den Nan anto ta red swipe. flag, anto ori banco ta dicidi ori. Pero door di acusacion cu ta colga riba su cabes, no tin shen wowo riba dje, tin mil wowo riba dje. Anto ora bo ta kastigando e hòmber kaba. Esei ta loke mi ke men. Den un momento bo mester bisa, Bo sa kiko? Mi tin A, B, C kontra bo, mi ta hiba bo korte, mi laga un hues mira ku si fiskal tin rason, de hues ta kondena bo. Anto si bo no di akuerdo, bo tin dos siman bo bai apelá. Tres hues lo mir'é ori. I si bo no ta di akuerdo, bo ta bai kasashon, sinku hues ta bai mir'é ori. Asina nos sistema ta funshoná. Pero nos sistema no por funshoná si, ku tur rèspèt pa tur hende, nos tin hende, ah, bo no mester defendé Otmar. Tende. Den e trabou ku mi tin ki, nos no ta usa emoshon pa bisa bo e kona manera nan ta. Mi tin ku bisa bo meskos ku ta pasa pa Otmar, ta pasa pa tur otro hende. Bo no por wanta un hòmber kuater aña komo sospechoso. E e mes ta bisa bo hori. Lei ta bisa te un máksimo di dos aña. E mes a kuminsá kaso kontra Ministerio Públiko pa bisa hues mi por keda sospechoso pa semper. Hues a bira wak fiskal, fiskal no no no, fiskal a bai, otro fiskal a bin, ami tin ku lees door, lees in e zak. Esei esei ta e problema, esei ta e uniko kaso Patrick, meskos e kaso di oro, brother, e kaso di oro ta meskos, ainda nan tin, e ministerio publico ta perde kaso, hues ta pone preshon riba ministerio publico, ainda nan no ke duna e oro bek, nan ta bringando ke tu bai. Cuanto aña tin caba? Pasa tempo. Shete aña ta bay. E oro di toro ta casi bira brons. Ke men, pa bo comprende kico ta pasando cu Ministerio Publico, anto segun mi nan ta wardando un un prueba cay fey shelo, pasobra nan no tin nada pa wanta riba e coy oro aki. Pero bo tin e e cincuenta kilo ta cuanto di oro si Bara. warda bo bao ya. Supuestamente. Supuestamente. Cha ta bisa ku falta oro. Ke falta oro tambe. Pero pa boso komprondé kon Ministerio Públiko ta traha. I kiko manera Patrick a bisa, ta bin un fiskal tres aña, el a bai. Ta bin un otro, haye ke koki trobe, PG a bin, PG a bai. Ah, ta tin un, ta tin un, un, un asta ku a selebrá. Osea ke men ta gran kona a haya oro ke kona ei, ah ta oro di kiko oro. Pero boso por presentá un prueba ku e oro ta ilegal, etcetera, etcetera. Asta despues ku boso a kohe, e mesun forma nan a bolbe drenta ku oro pasa bai. Meun hende, meun grupo, meun oro i boso no a par'é. I duana mes a testiguá ku nada bai robes. Pero nan a bai hasi un jump up ku e koi oro aki na aeropuerto ku RST ku kiko. Esun di RST mes a disparsé a bai te ku segun mi nan ta persiguié na una. Un gai ku ta ta hefe di RST. Ke men e koki ta hopi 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 stinky ku e forma ku Ministerio Públiko ta trahando i i tin biaha bo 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 tin gana di kuestioná nan fuerte pero bo bo no sa e hendenan ke ta awor ki bo bo ta duda mes den nan operashon den nan forma di traha kere mi i kere mi e hendenan ki ta selektivo ora bo wak kompará kaso bo ta bisa no nan ta selektivo. Meskos nan hasi ku Benny tambe. Nan a den su kas tres bia pasobra segun nan e tin plaka skondí den kas. E fiskal Makamba Rubiano, bel blanku, a drenta su lugá, haria den su kara, dun'é karta, ma e ta orguyoso e tata di sera Benny ku e por a bai drenta i hasi inval riba Benny su kas. Imaginá bo, imaginá bo, kontento, hombre, a bini un smile a dun'é karta. Tambe ta e fiskal. Bo staba ta amigu di mi tata, pero ami ta odia boso. Asina la bai. Sigur no. Asina la bai. Pero bida ta drai, bo mesa, awe ta pa mi, mañan ta pa bo. Ke men un dia bo kos tambe lo yega. Asina ta bai. Asina doble R ta bisa, e mundo ta lora ke tu bai. Ke men. I bo haya plaka nan ai Benny, pasobra bo sa koba tur kaminda. Tres bia bo sa bai, pasobra segun bo stan tin un par di shen mil leldu na kas di Benny. Pero bo sa haya nada. Pero mientras tanto tin un homber para den friu y nan cu poco biento. Chubato, conta mi, bo ta na Rotterdam, mi ta mira aki nan. Y Rotterdam tin code oranje, no? Tin code oranje. Nos papia cu Marco aki. Marco, bo misa nos nada. Bo ta memey code code oranje nan y bo ta keto. Bo tin e minister president bon wanta y lider di avp bon wanta pa biento un waya nan bay fini. Pone chumbo na nan pia. Wanta nan, wanta nan Marco, papia cu mi. Danki Speed Patrick pa e pase. Sí, la por mi corda, bo ta corda e manifestacion cu tabata tin, segun mi wanta Tico, wanta! Asina ey mi ta cu e tripod kinan, pasobra mi tin miedo e tripod bula bay cay den awa aki. Pero en todo caso manera bo por mira si, e tabata manera Godfried Adam mes a menciona, e tempo ta kere e. E medianan di Hulanda a hasi hopi notisia riba dje, pero manera Godfrey a menshoná, si, ta ta tin algun mata kai. Aki na Rotterdam mi no mira masha, mas di mal tempu ta den parti sùit, un hende a fayesé lamentablemente si den área di Venray i naturalmente esei ta debí na e konsekuensia ku lokual ta e mata, e palonan por bin abou i dal bo. Un ratu pasá mi tabata pasando bou di un kas awa gewoon basha riba mi un ratu ei. Pero en todo caso si, e ta basta friu y naturalmente manera bo a menciona Patrick, nos ta siguiendo tras di locual ta e lider di oposicion, señor Mike Eman, cu ta aki na Hulanda como tambe Minister President Evelyn Wever Croes, cu ta naturalmente lidera e coalicion. Ambos ta aki na Hulanda y ayera Minister President Evelyn Wever Croes tabatin un oportunidad pa habri riba iniciativa di locual ta Ministerio van Buitenlandse Zaken un seminario di dos dia, ayera cu awe. Un seminario ku ta trata riba lokual ta hende muhé den liderazgo, e poder feminista. Esei tabata un di e temanan ku a wòrdu tratá durante e seminario aki i Hulanda obviamente a kis niun mihó persona ku señora Evelyn Wever-Croes pa asina aki duna un diskurso i den e diskurso el a showcase varios kos kiko Aruba ta bezig kuné pero lokual a resaltá ta ku el a highlight durante e diskurso aki lokual ta e esfuersonan di Aruba Pa lokual ta e gender policy, bo sa, maña hopi toevallig ku net un dia promé Hoge Raad ta manda un press release pa tur media na islanan di Karibe Hulandes, especialmente Aruba i Kòrsou. Ku otro siman djabièrnè, dia dies, ta bai trata e pleidoinan di ambos banda di partido pa lokual ta e tema ku ta pendiente na Hoge Raad pa kasashon di lokual ta e matrimonio di mesun sekso. Pero Minister Presidente Wever Croes durante e simposio, e seminario, e kongreso ku tabata tin di hende muhé, e poder feminista, a papia riba lokual ta e esfuersonan ku Aruba ta hasiendo i a resaltá ku Aruba ta praktikamente un isla den vanguardia pa lokual ta igualdat di género. We are here today together because we all believe in the same cause, equality for all. Whether we work for an NGO or for the private sector, whether we are women's rights activists or students, whether our governments use the label feminist or not. Without the progress made on gender equality, I am certain that I would not have been here today as the first female prime minister of Aruba. And for those who wonder, Aruba is a small country, a small island in the Caribbean, part of the Kingdom of the Netherlands. We are here today to contribute because we want to contribute to achieving equality for all. We especially focus on the rights, the resources, and the representation of women, the LGBTIQ plus community, and the marginalized groups. Because we know there is still a long, a very long way to go. For our kingdom, the feminist foreign policy is about increasing our ambition towards equality in general and equality for women, the LGBTIQ plus community, and marginalized people more specifically. Everyone benefits from gender equality, and that is why we take an intersectional approach. Last year in Aruba, we presented the first gender policy in collaboration with different stakeholders and with support of the UN Women. With this gender policy, Aruba strives to enable an environment in which gender equality and women empowerment in all sectors and society becomes possible. The feminist label has helped us in many ways. However, sometimes it also leads to tensions. But most of all, it increases the attention to what it is all about. Palabranan pues di Evelyn Wever Croes y naturalmente cu su discurso ahí el a haci loke el a bisa, el a practicamente ta resaltando locual ta un tema cu sigur ta bay domina e siguiente dianan aki Patrick Street. Ayer a postao ta tin locual ta e comision di pastornan cristian cu ta uni den un Un organisashon hunto ku ta bai tin djasabra, djabièrnè awo, perdon, un marcha. Djasabra awo tambe tin otro marcha di e grupo Orguyo i naturalmente otro siman dia dies bai ta un sigur un tema di diskushon pa lokual ta bai ta e tratamento na Hoge Raad pa lokual ta e pleidooi ambos banda kiko ta e argumentonan ku tin riba mesa pa lokual ta matrimonio di mesun sekso. E meun djabièrnè otro siman tin entre otro tambe un kongreso tambe un seminario. Di locual ta Antilliaans Netwerk y si laga afo, naturalmente cu Genootschap Nederland Aruba ta bay ta tratando otro temanan tambe di sumo interes pa nos isla. Esey ta pues e señora Evelyn Wever Croes, Prome Minister di Aruba, habriendo keynote speaker ayera na Den Haag den e congreso cu tabata tin di hende muher feminista y asina aki tambe pa asina aki delinea locual ta e International policy, diplomacy, ta un di e temanan tambe ku a wòrdu tratá aya na Den Haag. Patrick Speed, kedando riba e tema di lokual ta e lidernan ku ta aki presente, señor Eman di su banda, e meu mainta a bai bishitá Vredespaleis, aya ta ofisina di entre otro Piet Hein Donner. Piet Hein Donner, e paesnan ku no konosé, ta un persona ku den su tempo e tabata un minister di diferente karteranan i awendia ta un staatminister. E minister van staat ta un persona ku ta wòrdu apuntá i no ta ken ku ta ta bira minister van staat, mas manera Jan Peter Balkenende ta un minister van staat tambe. Hopi biaha polítikonan, figuranan polítiko prominente ku. Rey naturalmente ta haci e nombracion y ta pasele pa ministerraad opta pa apunta cierto hendenan clave y nan ta miembro di locual ta e organo aki cu ta minister van staat y nan ta mas tanto activa ora cu cosnan ta. kisas fregá òf tin impasenan nashonal i ayera señor Eman a bai bishitá na Vredespaleis Piet Hein Donner unda a papia entre otro riba lokual ta e maneranan kon por tin mihó relashon entre e Aruba i Hulanda pero tambe un tema ku señor Eman a trata ta e sosial cultureel plan ku ta algo ku e kier introdusí i e kier haña input di diferente organonan aki na Hulanda pa mira kon por introdusí e plannan aki. Heel duidelijk is dat die problematiek van die leningen die gedaan zijn in een tijd dat het niet anders kon van corona, dan komt het moment dat je moet terugbetalen. Ik denk inderdaad dat je moet kijken ook daar van hoe kan ik daar een oplossing vinden die het tot een win-win situatie maakt. Enerzijds niet uh, van nou we vergeten het helemaal, want dan zal in Nederland zal dat weer moeilijk zijn. Maar hoe kan ik gewoon wat er dan zonder meer opgebracht moet worden, eventueel weer terugploegen in de eilanden? Denk ook ideeën uh, over een uh, sociaal-cultureel planbureau zijn uitstekend, maar dan moet men zich wel realiseren dat een eiland als Aruba zal daar altijd moeten kijken hoe kan ik dat combineren met grotere instituten. Want zo'n instituut, daar moet je zoveel deskundigheid hebben dat de kosten daarvan voor één eiland veel te hoog zullen zijn. Mijn relatie met Aruba is al van heel lang uh, geleden, zelfs voordat ik minister werd, dus eigenlijk nog uit de vorige eeuw. Uh, maar in de tijd dat ik als minister uh, van Justitie, Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties in het kabinet zat, was die zeer intensief was ik betrokken bij de verschillende ontwikkelingen. Dus altijd heb ik het als een meerwaarde en winst ervaren, ook om die contacten te hebben, hoe moeilijk ze soms ook waren, uh, ook uh, in die tijd. Maar onder andere met Mike Eeman uh, hebben we toch in die tijd een aantal goede dingen kunnen doen, zowel voor Aruba als ook voor Nederland. Andere Caribische landen van het Koninkrijk, in het bijzonder ook met Aruba, heeft een positie die Nederland ook betrokken maakt bij de ontwikkelingen in Zuid-Amerika. En wat dat betreft, daar zijn tal van ontwikkelingen die ook naar de toekomst toe uh, grote mogelijkheden bieden. Zij het dat je zonder meer ziet, er zal bijvoorbeeld Venezuela, zal er iets moeten veranderen voordat je die winst kunt maken. Maar dan kun je maar beter voorbereid zijn dat we op het moment dat de veranderingen zich daarvoor doen, dat we daar ook het voordeel bij hebben dan dat we op dat moment pas gaan denken. Esei ta pues palabra di señor Piet Hein Donner despues di un conversacion basta largo cu señor Mike Eman como tan presente den e reunion tabata Wendrick Cecilia, un candidato hoben riba e lista berde di avp. Señor Donner por cierto tambe tabata minister un tempo di Relacionnan di Reino, Minister di Interior y tambe pues tin hopi conocimento riba locual ta e relevancia y importancia di locual ta e islanan den Caribe Hulandes. E bishita di señor Eamon Patrick Speed no a keda eynan, Jesus e biento ta wak e biento aki ya biento ta bin duro awo, nan ta papia di rafaganan di hasta shen kilometer pa ora, entonces imagina bo aki. En todo caso nos ta sigui cu nos reportahenan cu tabata tin. Señor Eman tambe a papia cu locual ta un candidato riba lista di Nieuw Sociaal Contract. E ta un partido nobo cu a lanta despues cu Pieter Omtzigt, cu tabata un prominente candidato y figura politico den e lista di CDA, cu ta Christen Democraten Appèl, ta partido ruman di avp, a lanta su mes partido, ta tin kiebro den e partido di CDA y Pieter Omtzigt actualmente ta un persona cu tin hopi hopi relevancia den politica aki na Hulanda y kisas ta wordo hasta segun diferente encuestanan haci pa entre otro NOS cu probablemente Señor Omtzigt lo ta un di e front runnersnan y ken sa probablemente e mes lo haña e tarea pa despues guia e siguiente gobierno di Hulanda. Y e ta un di figuranan cu ta den mira, pa pone asina aki. En todo caso, señor Orgel van Dijk a papia cu señor Eman tambe pa asina aki purba dilenea y repasa e programa di partido di e partido Nieuw Sociaal Contract. Het is een nieuwe partij van Pieter Omtzigt. Eh, Pieter Omtzigt eh, was Kamerlid voor het CDA, is uit de fractie gestapt, voor zichzelf begonnen in augustus en heeft een nieuwe partij opgericht vanuit het idee dat we ja, moeten werken aan goed bestuur, een nieuwe bestuurscultuur in Nederland. En dat gaat in de vorm van een nieuw sociaal contract met de burger. Ik ben eh, altijd heel onder de indruk geweest van, eh, van Mike Eman, eh, zijn, zijn visie en zijn werk. Ik heb eerder de mogelijkheid gehad om met hem te werken vanuit Nederland. Ook aan visievorming, met name op het ruimtelijk gebied. Mijn vakgebied is vooral de ruimtelijke ontwikkeling. En ik heb door de jaren heen gezien dat hij ook veel bredere visie had. Ook op de positie van Aruba in het Koninkrijk. Dat ging van klein, hè, dat Arubanen ook konden stemmen voor het Europees Parlement. Wat hij met heel veel succes heeft gedaan. Als ook om zich in te zetten voor de verbreding van de Arubaanse economie. En uh, ja, dat is ook iets waar uh, we denk ik vanuit Nederland aan bij kunnen bijdragen. We uh, waarderen de bijzondere band met alle delen van het Koninkrijk. In het bijzonder de autonome landen, zoals Aruba. En dat betekent ook dat we daar een medeverantwoordelijkheid voelen. En die ook willen meegeven aan de volgende regering, waar wellicht nieuw sociaal contract ook deel van gaat uitmaken. En dat betekent dat we naast mogelijkheden van uh, financiële ondersteuning, waar we natuurlijk uh, een aantal voorwaarden aan verbinden, ook willen bijdragen aan goed bestuur op Aruba. Als ook hoe kun je nou dat economisch verdienmodel van Aruba verder verbreden en hoe zou Nederland Aruba daarin kunnen helpen. En uh, wij willen ons ook inzetten uh, voor bijvoorbeeld de verdere versterking van het papiaments. Dat staat ook in ons verkiezingsprogramma. Maar ik zou dat willen verbreden naar uh, kunst en cultuur. Hoe kunnen we dat samen met elkaar verder brengen? En daarnaast ook ja, de volle breedte van het beleid, wat ik al zei, de economie. Uh, goed bestuur en ja, als het nodig is ook leningen, maar daar zitten wel duidelijke voorwaarden aan. Maar dat is het hele pakket en we gaan niet de focus op één aspect leggen. Het is duidelijk dat de uitdagingen die wij in Nederland ervaren op de uh, eilanden, maar ook het land Aruba, nog sterker wordt ervaren. Als je het hebt over uh, inflatie, gestegen kosten, dan worden daar de effecten nog veel sterker gevoerd op, uh, gevoeld op Aruba dan in Nederland. Heb je het over klimaat en de veranderingen, dan geldt daar eigenlijk hetzelfde voor. Nou, we hebben wel als Nederland land een bijzondere verantwoordelijkheid ook voor Bonaire. En daarom is daar de commissie Todé ook inderdaad aan de slag gegaan om naar het bestaansminimum te kijken. De verhouding met Aruba is natuurlijk wel net even een andere. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat de Arubaanse regering of misschien de oppositie onder leiding van Mike Eman uh, ook aandacht gaat vragen voor het, dit thema. En ook zal vragen hoe kan Nederland daarbij ondersteunen. En dat kan ook in termen van onderzoek zijn, hè, om ook goed in kaart te brengen hoe dat uh, eruit kan zien. Palabranan di Olger van Dijk ku ta kandidato number 19 riba lokual ta e lista di Nieuw Sociaal Contract, partido nobo di Pieter Omtzigt. En todo kaso e señor van Dijk hasta un tempo tabata na Aruba paso e tabata tambe parti di lokual ta e CDA Wetenschappelijk Instituut. Pues e konosé nos islanan hopi hopi di serka. I no solamente ayera tabata tin entre otro e bishitanan aki, pero naturalmente nos a pasa tambe pa check pasobra aki na Hulanda, manera Patrick sa bon, tin un Genootschap Nederland Aruba, GNA, ku siguramente tambe ta preparando ya lokual ta e ultimo detayenan pasobra otro siman djabièrnè tambe, djasabra perdon, dia djesun tin e lokual ta un Un congreso, un un reunion, encuentro cu tur nan miembresianan aki cu ta pendiente cada aña pa un evento y entre otro nos haña oportunidad pa topa un rato señor Toppenberg como tambe locual ta Marlon Titre cu ta e presidente nobo di GNA cu a wordo instala apenas tres cuatro luna pasa y awe el a tuma e riendanan despues di hopi aña cu señor E presidente cu a sali tabata tin hopi aña trahando y luchando pa asina aki fortifica e lazonan entre e islanan di Aruba como tambe Hulanda. E Marlon Pitritra di su banda tambe a haña e rapport di Social Crisis Plan cu ta un plan cu di parti di e fraccion avp kier mira den desaroyo riba nos isla y nos a conversa cune tambe riba locual ta kico por spera otro siman di locual ta bay ta e encuentro aki na Den Haag. Over di e GNA. Als genootschap houden we contact met de verschillende spelers in het veld. Dus we houden ons bezig met de banden tussen Aruba en Nederland. En dan houden we onderhand, we onderhouden contacten met. verschillende politieke partijen, met de Nederlandse overheid. En het was heel prettig om net even te kunnen spreken met voormalig premier Eman over ja, waar hij allemaal mee bezig is en hoe hij het genootschap ziet. Nou ja, dat doen we onder andere met onze jaarlijkse bijeenkomst. Die is over anderhalve week gepland. Um, en we kijken in deze bijeenkomst terug op ja, wat betekent nou eigenlijk het, het herdenkingsjaar slavernijverleden voor, voor Aruba en voor Arubanen in Nederland. En daarom nodigen we verschillende sprekers uit die daar iets over kunnen vertellen. Dus onder andere Luc Alofs, de onderzoeker, die zal ons meenemen in het verhaal van de geschiedenis van slavernij op Aruba. Maar ook Ida Does, die ja, momenteel erg in Nederland in de belangstelling staat vanwege de documentaires die zij heeft gemaakt. Onder andere over het Rijksmuseum, maar ook over het werk van Philomena Essed. Um, waar ze uh, een paar dagen geleden ook een uh, Lifetime Achievement Award uh, voor heeft gekregen van, van onze staatssecretaris. Zij heeft ook een geschiedenis op Aruba. Um, en het is dus best interessant dat zij, dat zij daar ook iets aan kan bijdragen vanuit het werk wat zij doet als filmmaker en, en als schrijver. Ik heb van, van meneer Eeman begrepen dat, dat dat een plan is van, van zijn, zijn partij. Um, en ik ben heel benieuwd. Nou, wat wij vanuit het genootschap vooral interessant vinden is welke parallellen zien we uh, tussen wat er uh, op Aruba speelt en wat er in Nederland speelt. Hè. Nummer 1 uh, zien we dat bestaanszekerheid een heel belangrijk thema is hier in Nederland. En daarom is het voor ons ook zeg maar, in, in het bekijken van het hele veld. Aan thema's. Goed om te zien hoe dat op Aruba in de komende tijd zich ontwikkelt. Dus we zullen er kennis nemen van, van het rapport. Palabranan di Marlon Titre ku ta aktualmente e presidente di Genootschap Nederland Aruba otro siman dia diesun di novèmber tres ora i mei pa shete or na Hotel Leonardo Royal na Den Haag na e Promenade lo tin e enkuentro aki asina aki esnan ku ta interesá aki rato riba nos website binticuatrohora dot com nos lo publiká e relato aki pa asina aki tambe kisas bo tin ainda oportunidat Pa uni bo mes na e Genootschap Nederland Aruba, buska un di e tekennan y asina aki tambe bo por forma parti di locual ta bay ta e encuentro aki di diferente Rubianonan, hobennan profesional di diferente edad ta bay ta presente pa asina aki por yega kisas na locual ta mas lasonan fuerte entre locual ta Aruba y Hulanda. Patrick Speed, Kere mi cu ta tin un cantidad mas di bishitanan. Minister President a bay Eerste Kamer, a bay bishita tambe entre otro di parti di señor Eman a haci diferente bishita na TNO, na e su campus na Utrecht, como tambe awe ta tin bishitanan na Raad van State y tambe a combersa cu e ex director di locual ta e organo cu kier institui na Aruba, SCP aki na Hulanda. Pues keremi ku tin un kantidat di reportahenan pa nos sigui papia riba dje, pero naturalmente tur esakinan despues bo lo haña oportunidat pa mira tambe riba nos website binticuatrohora dot com. E friu ta basta fuerte awoki Speed Patrick, manera bo por wak e biento baha si, danki Dios, pero en todo caso nos ta tin mas reportahenan e dianan aki, pasobra naturalmente tin kantidat di rubianonan ku ta message, tin hobennan empresario ku ta pidiendo ku plataformanan interesante. Ta bai tin otro aki otro luna december, e prome dianan di december ta bai tin feria hasta pa locual ta un celebracion di Pasco Antiano. Dus imagina bo ta bai tin cantidad di cobertura y hasta mi a comprende cu tin organisacionnan cu ta estableci na Aruba cu ta bai ta bulando otro siman tambe pa asina aki para na Hoge Raad y scucha di cerca tur e desaroyo cu tin relaciona cu e tema ey di matrimonio di mesun sexo. Ta pendiente tambe pa haya conversacion cu mas lidernan politico aki na Hulanda pa asina aki nos mira kico ta nan plan pa locual ta e vision cu e nan partido lo por tin pa locual ta relacionnan den Reino, especialmente e relacion cu tin cu e isla di Aruba. Marco, bo ta bisando nos algo? Nos tin cu comprende algo? Paso, Manera bo ke bin bek. Ba tira full un pleidooi nan, segun mi bo ke bin bek. Bo no, bo no ke bin traha banda di Elisette, bo por djis bisa nos flat, no? Well, m'a tende cu tin un delegacion a bay IJsland, dus mi no a bin cu mi bandera di Aruba of mi of mi bandera di 24 ora pa nos pone riba IJsland, aunke segun mi ya e nomber ta bisa cu caba, IJsland ta hopi mas friu cu aki na Hulanda, pero ya, no unda cu, manera cu mi ta bisa Patrick, unda cu tin Rubiano nos ta haci nos esfuerzo pa ta ei presente y net e dianan aki, manera bo por mira tin diferente temanan cayente pendiente. Mi a mencionaba algun, pero imagina bo si mi no ta hera otro siman of e dianan aki Minister Endy Croes ta suppose di bin aki na Hulanda tambe, pa locual ta bay ta un vierlanden overleg entre e ministernan di enseñansa. Dus esey tambe ta benieuwd. Dus pero mi no sa, nos ta pendiente pa wak e ora ey si e porta lo habri. Ta haci mi esfuerzonan pa para eyfo den friu den awacero pa wak si nos ta haya un chance pa conversa paso mi no sa con e ta bay representa nos isla den e temanan ey of por ta e ta bay cu por ta e ta bay cu por ta e ta bay cu un traductor mi no sa señor Vrolijk kisas ta bay yude pero ban wak con e desaroyonan aki ta sigui y nos sigur ta bay ta pendiente. Sandra cu Monchi ta bay tradu bay ta bay cu e woord Pero cualkier cos Monchi bin cualkier cos like Si si nan manda mocho kora manda Tico paso segun mi e biento aki ta por sigui pa e dianan aki. Pa Tico wanta nan. Tico ta e caba lag'e. Tico ta na lag'e ta bai saka dje traha un barbecue pa bo. E ta traha barbecue dushi. Marco tur cos bon nos ta papia mañan. Poco poco cuida curpa ruman. Tero. Ta nos colega Marco Espinosa y nan for di Rotterdam, Hulanda. Manera bo ta mira ta pone mi cor mi amigo Gion. Gion ta bisa. Pafo ta friu. E ta mani kantika di Nijmegen. Ke men bo ta ripará ku e biento ta basta halsá e banda i e ta e ta friu. John bo ta paba yera e e ta bin un dia awe awe ta na Aruba. E e na puntra paba. Gion, bo nòmber no ta sona bon mas na mi kas. Ke men normal tur mainta mi ta pone Gion pa ora di baña. Pero awoki bo bo ta bo ta motibo di yega mi di kas lat ke men keda bo leu. Si Mili ke men por favor keda pa ni merka ya. No, e dia ta pasa e trans na Aruba awe anto e dia ke topa bo. Ya. De ora nos hasi un esfuerso, e nos a afsprak ku e tari no, sinku or no. Na PKF si ka Ah, si si si. Esther Lopez. Pa bo tin un bista di bo agenda. Awor kasi sigur Gion tambe lo yega. I segun mi na PKF tambe Gion lo yega. Pero mientras tanto shownan mi kier acorda bo riba e Christmas Plaza Aruba. 20 di november kerstboom fresco ta yega y di nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi e kerstboom hole dushi dushi. Unda ta keda? Patras di Banco di Caribe. Richard Wayne Chance pone kopa mi. E patras di Banco di Caribe den Vondelland pa boy caminda. Eynan ta caminda cu e Christmas Plaza Aruba Ta bai ta y nuebo di mainta pa nuebo di anochi cu ben prepara bo pasobra e cos ta bai ta completo. Asina ta super bon calidad no perde bo chens pa bo kerstboom ya. Tambe mi kier a bisa bo mesora cu Fun Miles ta on cu Fun Domino. Ayer ora bo bai cumpra con na Citgo Boulevard nan a duna mi mesora ora mi a paga ata bo coy domino nan aki bo bo scrap. Tremendo! Auto ta den wega den premio. Ke men Fun Miles a pone un auto como premio, un diamond ring di Tanzanite, tambe 5000 florin di Kooiman, gift certificate tambe di Apex 5000 eldo, 100.000 Fun Miles tambe. Hermano, ta un cos completo bo tin aki cu Fun Miles a trobe cu su premionan di fin di aña. Anto tambe ta bay tin un Antilliaanse Kerstmarkt. Nan ta buskando e Ayaka di Oro, tres di december na Grote Kerk na Den Haag. Antilliaanse Kerstmarkt. Mi por ta produktonan di Aruba, di Kòrsou, tur e konan dushi di fin di aña. Wak pa abo na Hulanda, wak pa bo ta na e evento aki. E ta kuminsá un or i e ta kaba. E ta kaba nuebor, ke meta ocho ora di aktividat. Bo por kumpra bo ticketnan for dje wor ki kaba na www punt e streep toko punt nl, streep toko punt nl. Ke men buska bo konan for dje wor ki kaba pa bo ta den. Kòrda tambe ku Digicel ta on i ta regalando djesinko iPhone djesinko Pro. Ta regalando esaki n'e clientenan. Ya caba nan cuminsa saca e prome ganadornan. Abo tambe bo participa. Bo ta cubra bo Prime Bundle preferi di data plus yamada, upgrade pa un postpaid plan y si bo ta un cliente postpaid bo numero di telefon ta participa automaticamente. Esey ta cu Digicel. Anto SVB tambe awor aki tin su app, ya, bo por lansa Mi SVB trahando, Mi SVB traha, trahador mobile pa meld AO. Tambe esey ta algo importante tambe. Aruba Plastic Surgery and Aesthetics Clinic di Dòkter Patrick van der Linde. 582 2249 pa bo reconstrui loke ku bo ke, e ta reconstrui, traha trabou nechi. Un homber experto ku a traha den den clínicanan na Brazil. Anto abo tambe por um, eh, hasi un cita y sinta kuné trankil. Limpi limpi! E next ta dia 4 di november, djasabra awo, na Sabaneta, veld di Undesa, bin tira sushi di sheto di mainta pa djesunor e bakinan tei p'e pueblo di Aruba. Oxi Plus, Shownan, Oxi Plus tambe tei pa bo. Oxi Plus, esaki ta e pildo ku nos por yama hasta e pildo milagroso, ruman. Men, bo ta wak e homber, esaki ta un, esaki ta na Aruba mes, na Aruba e fabrika ta di Oxi Plus. Mi ta mostra bo portretnan tambe ku mi tin di e e fabrika kon e e Ingrid Cruz tin su fabrika spesial pa traha e Oxi Plus na Aruba. Ta Aruba ta produsi nan i ta kos di kalidat ku asta dòkter ta bisa bo ku esaki ta un pildo ku ta yuda hopi hende. E ta un ko traha profesionalmente. Oxi Plus na Ru na Hulanda nan bo ta haye riba oxiplus.nl y e lo yega cerca bo y den tur botica bo ta haye y tambe na botica Eagle tambe nan tin e Oxi Plus pa bo. Busca di bo pa bo biba salud. Kooyman tambe ta on pasobra nan ta bay tin diferente evento. Nan ta on cu e Building a Magical Christmas with Kooyman. Dia november 4 di dos or pa seis or bo mag di join e actividad aki. E Christmas Tree Decoration Contest, 4 di november na e Mega Store. Nan ta warda bo. Y tambe, si bo bo win and share y y bo por gana tambe diferente cos, shop 75 florin of mas na Kooyman, scan bo Funmile card y haya chance di gana dos biaha mas y tambe gift cards nan pa supermercado. Tur esaki tin, brother. Tur esaki tin aya na Kooiman. Shownan tambe mi kier a bisa bo ku Partido Raiz ta sigui ku su fundraising. Abo por gana e auto. Abo por gana e auto di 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 Partido Raiz ku su fundraising, auto eléktriko. Dies seldo bo ta paga i bo ta den wega p'e auto aki. Em. Primito Pest Control, Raton Matadó, Flit paden, flit pafó, 592 0801, 588 4000. Yama nos awe! Pasobra nos ta experto, nos ta e raton matadó. Abo tin problema ku kakalaka, forminga, raton, djaka, nos ta handle pa bo. Nos ta expertonan. Restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Bo sa ku Wine and Dine tin su restaurant, tin su lugánan pa bo pasa ratonan dushi. Pabou di kura di airport bo ta Surfside Beach Bar. Dushi lugá. Of bo ta bai pa bou ya tambe bani Fishes and More, Salt and Pepper. Bo ta haya tambe Hadi Curari, bo ta haya Mumba. Of bo ta haya tambe Ke Pasa Kinan of Café de Plaza. Ah, dushi lugar pa come hombo. Tur esei di Wine and Dine. Esaki ta hendenan ku ta handle restaurant, nan tin como dies restaurant y tur ta exitoso. Tur tin cuminda bon. Shornan tambe corda cu bo dentadura, bo smile ta importante y bo por haci magia cu bo smile. Danki na Ernesto Bermudez cu tin su clinica dental di Dental Solution cu ta e clinica di mas moderno na Aruba. No lubida, esey ta Dental Solution. Yama nan awe mes pa asina bo haya un cita pa bo controla bo dentadura, nan tin aparatonan moderno cu ta saca tur e e e 3D full bo dentadura y bo tin un bista completo con tur cos ta cu bo djentenan. Ey, full November ta Black Friday no, pa Airtec no, nan tin airconan awor aki na prijs special, esun di 12000 BTU, 699 florin. 18000 BTU, 999 florin. Mi ta bai pa un di 18000. Mi ta bai p'e prepará e koi pa mi, Pierluigi, prepará un airco pa mi, pasobra mi ta bin p'e. Esun di 18000 BTU, pasobra un dje kambernan falta airco. Enton bo mes sa, esei ta e kamber prinsipal, no? Enton esei bo tin ku drumi den friu ora ku ta hopi kalor. Esei me bai abo tambe buska bo airco, pasobra tin ganga wo. Asta esun di 24000 BTU tin ta 1399. 592 2540 583 9944. Esei ta e number di telefon. Apex ta na Barcadera. Nan tin cement, pavers, nan tin tambe santo pa basha santo pa pleister. Tur esei bo ta haya na Apex. Ya, pasa serka nan. I meskos mi ker a bisa bo tambe ku ku Gloria tambe ta ei pa bo. Gloria. Gloria bo por bai kumpra bo koffie na Starbucks, bo por kumpra PF Chang, bo por kumpra tambe na Olive Garden, dushi lugar pa kome, PF Chang sabroso, bo dushi kuminda. Tambe bo por kome Let Us Eat, ora bo Starbucks efi trempan kaba ku bo desayuno, bo koffie, bo te, diferente tipo di koffie, hopi bishita, hopi hende bai den for trempan kaba. Bo por wak pelicula tambe na The Movies, salanan mas moderno, dushi lugar pa bo sinta wak bo cine, un tremendo servicio. Tambe bo por haya Stay and Play, esaki nan pa e muchanan por hunga. Hopi dushi mes e lugar ki ta bou di un dak tur cos t'ey. Esey ta na Gloria. Anto Post Aruba NV ta sigui duna servicio corporativo na companianan di Aruba. Con e ta? Awor mi ta bisa bo. Servicio di courier, servicio di bode, proof of delivery, tur esey ta parti di servicio cu nos ta duna na e comunidad di Aruba. Companianan cu kier haci uso di un servicio corporativo di post, nos tine pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku pasobra si nan ta documente tur e accidente ku saka potret, tuma bo declaracion, mand'e pa bo seguro, ora bo yega tur cos t'ey. Tempo nan ku ta tarda un aña, un eternidad pa bo keda kla. Wel awor ke kon aki ta bai nechi nechi. Esaki ta danki na un seis sinku di forenses. Smart System Security. Ta kaminda ku abo por buska bo alarma i bo kamera di seguridat. Nos mes ta bin instal'é pa bo. Nos por monitor'é pa bo asta. I nos tin patruyanan riba kaya. E ta un servisio ku nan a duna tremendo. P'esei mes biba trankil, biba sigur ku Smart System Security, 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations. Nan tin man yen, pasobra tin biaha mi ta bisa boso bai trempan. Nan ta duna deskuento èks 10% i nan tin un servisio. di check bo dak, inspecciona bo dak y stop tur leak cu ta molester den e dianan aki principalmente. P'esey mes, haci uso di e servicio di A to Z. Nan ta e dokternan di dak. Anto nan duna un tremendo servicio y hende ta contento cu nan servicio. 741 48 10 ta e number di telefon. Yama nan awe si bo tin problema cu bo dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa pa hiba bo container di un lugar pa otro, pa rosa tereno. Bo basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Nan ta duna e servisio kompleto, laga e tereno nèchi nèchi pa bo. E Seton Desta di Office Systems Aruba, un tremendo servisio i amabilidat. Frankrijkstraat dies, einan ta keda Office Systems, anto e stul ku bo ta buskando pa bo sinta oranan largo, sin ku den futuro bo ta sufri di lomba, ta di Seton Des di Office Systems Aruba. Bai seka nan, nan ta warda bo. Nagico! Abo ke sigurá bo vehíkulo? Awèl bai sigur'é na Nagico. Pasobra ora bo ta sigurá na Nagico komo kliente bo tin hopi benefisio. Na pia sigur lo bo no keda. Pasobra nan tin patruyanan riba kai ku ta yega pa atendé ku bo komo kliente. I around the clock, ke men bintikuater shete, nan no ta sosegá. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo outo. Bo mester oil filter, air filter, fuel filter, azeta, wiper, tapijt. A dia aki wiper ta importante no. Sobra si no bo ta bo ta bira ciego ke winshil ei. P'esei mes busca un bon wiper, bai aoya na CarQuest, tambe ta yuda bo. I si bo ta bo mester un piesa pasobra bo vehiculo no ta core pasobra bo falta un piesa, nan ta order e pa bo si bo no por haye na Aruba. Ta un parti di nan servicio. Fast Ticket den Branch, bo mester un un ticket pa biaha, awe mi a pasa einan, tremendo servicio nan tin. Mi a pasa cumpra un ticket enanan, anto pa bai Riohacha. Anto mi a pasa einan un rato, anto mi a haya un tremendo servicio, mi ta agradeci nan, Maho ta duna un tremendo servicio hunto cu su coleganan pa bende bo ticketnan pa bo bai biaha. Anto awe nan a book un ticket einan pa pa bai Riohacha, Guajira, Colombia. I si bo mester di manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, Documento, e ora ei bo tin cu bay haci uso di servicio di Inter Island Express di Fast, 588 06 40. Ey bo haci aña? Ah, bo haci aña? Awel kico tin anto? Tin un ambiente, bo ke bay den un grupo bay come? Bay Blossoms bay come ruman. Bay Blossoms, bo ta, mi ta bisa, mi ta conseha bo, haci uso di e mesa di teppanyaki. Ey, dushi, cushina einan, Ambiente, e kòkinan ta entretené bo, bo sta hari, bo sta gosa, bo sta pasa ratonan bon, tur esei na Blossoms. Bai bishitá nan. Reservá si bo ke a 586 3388. Anto bo falta gas, bo no tin gas na kas, ah, bo bòter chikitu ta bashí, bai na Eco Gas na Tanki Flip. Pasa drive thru, paga na bentana, bai patras, nan meta saka e bòter, pone un bòter yen pa bo, pa bo bai bo kas bai sigui kushiná, hasa bo piská òf tambe prepará bo barbecue. Esei ta ku Ecogas. Tremendo servisio, pueblo a respondé ku Ecogas su servisio. Bishitá nan i si bo mester gas komersial, nan ta instalá un tanki, segun nesesidat nan ta bin ku trùk bin yen'é pa bo, sin problema. I nos ta bai kontinuá, kampion ta wardaba ainda no, nan tin e chicheibi, nan tin e piská kòrá di plato, nan tin pa bo e dorau, tur esei nan tin pa bo na kampion. Bai buska di bo, nan ta warda bo. Paskel? Na bo ku Minister Rocco Chong tambe entretanto a emití un reakshon. Manera bo sa siman pasá a sosodé un kaso lamentabel di un mucha hòmber menor di edat ku a disidí di pone un fin na su bida den sèl di warda di polis di Shaba na Nòrt i eventualmente e mayor, si mi ta ayer òf anteayer nos a papia kuné, mama. E tata tambe pone kuenta riba rede sosial. Ta rabiá i nan ta disgustá i nan ta rabiá spesífikamente ku minister Rocco Chong ku ta nengando nan di hasi un outopsia pa nan ta sigur di kiko nan yu hòmber a fayesé. Manera mi a bisa ayera, minister Chong no ta esun responsabel pa tuma e desishon ei, ta un fiskal di Ministerio Públiko. Pero e mandatario awe a reakshoná serka e dos medionan ligá na gobièrnu, den Telaruba ku ta di gobièrnu i e otro ku ta riba payroll di gobièrnu, enton nan a invitá nan so. Pero nos ta pas'é trankilamente minister pa pueblo sa kiko ta bo opinion i kiko ta bo maneho. Paso e problema ta kuminsá ku bo no tin un lugá pa sera menor di edat. Pasobra e sèl na wari polis no ta kaminda pa sera un mucha, pero pa sera ei den mas ku dos dia. Anto ban skucha kiko ta bo maneho. Un felis mainta John, un felis mainta na miembronan di prensa y tur hende cu ta sigui esaki. Na prome lugar mi kier a extende palabranan di condolencia na familiaresnan di e hoben cu a perde su bida, un incidente sumamente lamentabel Y obviamente nos kier evita e tipo di casonan aki. Mi ta haña importante toch pa duna un splicacion breve riba e proceso, pasobra e ta importante pa splica un rato den un estado di derecho, ami como mandatario encarga cu e parti di husticia no ta mete y mi no kier mete tampoco den investigacionnan cu ta andando. P'esey nos tin Ministerio Publico, p'esey nos tin Cuerpo Policial y obviamente den e caso aki nos tin un Landsrecherche tambe cu ta haci nan investigacionnan. Pues mi a tuma nota di diferente declaracionnan den prensa di familiaresnan pero tambe di parlamentarionan caminda nan ta insinua cu ami lo a duna orden of ami no kier pa tin un autopsia wordo haci. Atrobe mi kier enfatisa riba esaki como Minister di Husticia ami no ta involucra den e proceso aki. E proceso ta como lo siguiente, nos tin un medico forensico cu ta haci su trabou cu ta constata un ku ta akudí na un insidente i ku ta hasi su trabou i a base di su rapòrt, a base di su hayasgonan ta un desishon ta wòrdu tumá si un outopsia ta nesesario si òf no. I asina e proseso ta hinká den otro. Mi a komprondé ku e médiko forensiko a hasi su trabou, mi a komprondé tambe ku el a komuniká esaki na e familiaresnan i pues esei ta e motibu dikon A base di e investigashon ei, mi a komprondé ku un outopsia no tabata nesesario. Esaki a wòrdu komuniká tambe na e familiaresnan. I p'esei mi a haña importante tòg un ratu pa splika e proseso. Mi ta kere komunidat no mester kier pa un polítiko, un minister den e kaso aki, por mete den investigashonnan. Ami komo minister no ta disidí Ken nos ta bai investigá? Mi no ta desidí ken nos mester bai skucha komo testigu òf komo sospechoso. Mi no ta disidí, por ehèmpel, si mester tapa un telefon si òf no. P'esei nos tin e instansianan ku ta hasi nan trabou i den e kaso lamentabel aki a sosodé igual. Ke men pa pone tur e echonan un ratu riba un liña, e médiko forensiko a akudí. Na e sitio kaminda e insidente a tuma lugá, el a hasi su investigashon i a konkluí ku un outopsia no ta nesesario. El a komuniká esaki tambe na Ministerio Públiko ku ta liderá e investigashon aki. I manera tur susedidonan ora algu asina sosodé, nos tin un landsrecherche ku ta enkargá pa wak eksaktamente kiko por a pasa i kon esaki lo por a pasa. Esei ta e proseso i asina tur kos a bai. Minister, segun no comprende di e famia, a nan ta haci pregunta e cuerpo policial, pero niun di nan kier papia, anto e ta falta di claridad. Awor aki nan ta hibando un campaña pa pidi pueblo ayuda pa haci autopsia pasobra a nan no hay un claridad, un respuesta concreto tocante loke a sucede den e cel. Sí, mi mi mester bisa cu mi mi no sa di esey, ami sí por bisa cu ami no a wordo acerca como mandatario Dor di e famianan, pues mi no mi no ta komprondé tampoko dikon nan ta bisa pa di nan ta trese padilanti ku ami lo a bisa ku mi ta kontra di un outopsia òf ami lo a bisa ku mi no kier pa esei sosodé. Manera mi a bisa kaba den e proseso mi no tin un ròl, mi no kier tin un ròl tampoko pasobra nos mester respetá e outonomia di e diferente departamentonan. Como mandatario, un bes mas, mi no a wòrdu aserká. Mi mi a komprondé si ku tou ta tin komunikashon ku e famia, pero si esei ta e kaso ku nan kier haña mas splikashon, nan lo mester akudí na Ministerio Públiko, na e fiskal ku ta enkargá ku e investigashon aki, òf na Landsrecherche òf na Kuerpo Polisial. I si esei no logra, komo minister mi por fasilitá un kombersashon pa nan sí ku e instansianan. Pero obviamente mi no ta na altura di esaki pasobra ami ni nos ministerio no a wòrdu aserká na ningun momento dor di e famia. Minister, mirando ku tur mucha di dieseis aña tabata será den un sel ke kisas no mester ta einan, ministro Kisas a pensa algo pa e futuro, kisas pa ora un menor di edad ta wordo será, mantene den otro condicion. Pa pa loke ta trata e procesonan aki, manera ta conoci tambe tur nos diferente establecimentonan, manera kia, manera Warda Nos Costa, manera Cuerpo Policial, caminda personanan ta wordo ubica. Nos ta wordo geaudit structuralmente door di por ehempel un CPT y nos tin procesonan cu nos mester adkeri na dje. Atrobe mi no ke bay den detayes awor aki pasobra tin un investigacion andando pa loke ta trata Landsrecherche pa wak eksaktamente kiko por a pasa i mi ta en espera di e konklushonnan di e investigashon ei. Esei pues ta señor Rocco Chong, ministro di Husticia y di Asuntonan Social. Obviamente, manera bo ta scucha, pensa nada. En ke mete tampoco unda su trabou cu e no ta duna ordo. Bunita vercho. Nos a scucha tur loke bo a contesta, minister, pero bo no bisa nada. Bo no a, bo no a bin ku un lus, un tiki klaridat den e tùnel skur ku e famia ta den dje. Pasobra na momento ku polis a detené e mucha hòmber aki, abo ta ministro di hustisia. Bo no tin un lugá na drechi pa bo sera mucha. Somewhere tin un lei ta bisa bo no ta sera mucha tampoko, pero na Aruba si no ta sera mucha. Dieseis aña pa tir'é den un sèl. Awor no ta basta pa ser'é, bo no ta pone bewaking pa wak-e. Awe mucha di tuma un otro desishon den su bida. Awe mama ta hasi pregunta i ke kontesta. Bo no por sinta ku e mama. Lag'é bin, lag'é sinta ku polis, ku ken, slachtofferhulp, sinta kuné, lag'é desahogá, skuch'é. Aunke el a splik'é segun mi tin kaba si. Pero. E mama ta bisa ku e ta yama, niun hende ta kontestá. El a bisa en mas di un okashon, e ta yamando, e ke kontesta, e ta bisa nan hasi outopsia. No, nan no kier. Nos esei ta trece closure be mama. Haci enton no. Ta kiko ta kosta hospital? Haci haci autopsia laga e mama haña e resultado pe ta mas trankil. Paso bos tampoco como polis un ta shen por ciento sigur kiko a pasa paso nin camara toch. Niun hende no mira. Nos ta kere kiko lo por a pasa. Pero shen por ciento bo no ta paso net e camara di e cel ey caminda bo tin un mucha sera e camara no traha. Ke men bosan mester laga e mama ta keda ku interogatorio, ta keda ku pensamentu i kora bono, niun mama no dera yu. Ta un doló inmenso pa e tata ku e mama ku henter famia. I bo tin ku purba komo politiko sinti e doló di e mama ku e tata ei. Pero no, bo ta bin ku un sistema arogante, friu, no, ami tin nada di aber. Awor si abo no tin di aber, ken tin di aber anto? Ta bo ta responsabel maneho di hustisia di bo pais ki? Kosnan bon, kosnan menos bon. Mi sa ku bo no ta respon ku abo no ta duna òrdu pa hasi outopsia, ma bisa esei dos dia pasá kaba na bo defensa. Pasobra hende bisa, ah, Rakochon, no, Rakochon no duna òrdu pa hasi outopsia. Pero abo komo polítiko por trese un poko klaridat pa e mama. No ku bo mes tin ku bai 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 sinta kuné pasobra abo no ta na altura di investigashon. Pero esnan ku si ta na altura, esnan ku si tin te maka ku investigashon, laga nan sinta ku e famia. Yama nan bin aden. I si bo ta sinti ku ta esei ta bai kita e duda di e mama ku nan ta bai hasi un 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 kon ta bisa un un lijkbeschouwing of un un komo se papia mientras autopsia. Hasié pa e e mama tin un pas mental no pasobra e ta keda pensa no e mama tin den su kabes ku bosnan polis a mata su yu den sèl oh klaro niun hende ta kere ku esei a pasa pero e mama tin e kos den su kabes pasobra e ta mira markanan na e yu ku segun e e yu no por a mata su mes asina awèl kita e duda no dun'é atenshon dun'é atenshon papia kuné e tin un doló bo no por kita e doló fe dje. Bo ta kere un mama ta kontento ku su yu a mata su kurpa? No, niun mama lo ta kontento. Pero dun'é atenshon. Un kontesta friu, arogante, manera bo a kabe hasi, no ta yuda den e kousa. Mihó bo a keda ketu, ruman. So si bo a bin pa drecha kos, bo a bin pa dañ'é mas. Mihó bo a keda ketu, pasobra nos tur tin un impreshon di bo kaba, pero bo a konfirmá ku bo no ta kapas pa e ròl ku bo tin. Pasobra bo ròl ta un ròl polítiko. Tur hende ku konosé lei sa ku abo no ta bai mete bo kurpa 100% den un onderzoek. Esei hustisia ta hasié. Ministerio Públiko, polis, Landsrecherche, p'esei tin un prokurador general. Pero abo ta e polítiko. Abo tin ku suavisá e konan p'e pueblo. Abo ta e brug entre komunidat i hustisia. Pero pa bo bin tuma un posishon asina ki ta mete polis bo ta, anto e konta ki mama ki tata bo. Niun hende wòrdu kuné anto. Ah, ke bon. Pa nos kon pa nos pe nos mira kon bo pensamentu ta i kon bo maneho ta. Pasobra e kos ta kuminsá robes ku bo sa sirbi muchu den sèl. El a kuminsá robes ku bo no a perkurá pa tin un otro sentro kaminda bo ta atendé ku menornan di edat. E problema ta kuminsá na bo, minister, dor di falta di maneho. Pero awor ku bo tin ku trese un solushon, bo no ke trese tampoko, bo ta rabiá. Bo ta rabia, rabiá pasobra nan a bisa ku, hende, mama tin doló. Ki bo ke hasi? Persiguí e mama, hiba e korte? E tin un doló. Ke men ban wak si promé ku siman kaba por bin un tiki lus den e skuridat ku e famia ta bibando aden. Pasobra kiko ku a pasa, bon òf malu, e yun ta bin bèk. Ke men e mama ta tin un tristesa. E ta e ta suplikando pa ayudo. Abo ta bin ku un kontesta seku seku riba dje, bo bin ku niun solushon. E mama ke un solushon. E solushon no mester kosta plaka. Por ta e solushon ta un oudiensia kuné. Papia ku e mama, dun'é tempu. Mustr'é por ta e komprendé bon, splik'é. Pero no bin ku kontesta arogante asina aki. Esei esei no ta bai yuda bo den nada. Bon, souiso politikamente bo ta e minister ku ménos voto den e gabinete aki. Mester keda kòrda bo tur dia. Andy Cruz tin mas voto ku bo. Mi mustra bo kon bèrgwensa bo ta. I manera bo ta manehando aki mi ta pronostica ku bo ta bai a menos voto den un siguiente elekshon tambe. Pasobra ta asina kos, asina malu e kos ta bai yendo pa bo politikamente. Pero a bira dos or mas diestres minuut, ruman. Ya bo sa kuantu or tin. I despidiendo tambe nos tin ku dos kos mas di pasa pa bo awe. Mañan mi ta pasa bo entrevista, mi ta pasa mañan entrevista di e ambiente ku ta bai tin aya na Hulanda, tende. Entrevista ku ta bai tin aya na Hulanda e dia tres di dezember, e fiesta di Pasko ku ta bai tin na Den Haag pa nos Arubiano, Antianonan, Kòrsou, di tur hende ku di Chikibano ku ta ku ke gosa di e smak di Pasko ku nos tin ki bounan, bo ta bai haye na Hulanda na Den Haag. I nos tin entrevistanan riba dje i nos tin pas'é pa bo tambe. Aruba nos ta topa mañan ku Dios su poder djabièrnè pasobra mañan ta dia di like and share i ate e promoshonnan ku nos no a logra pasa awor ei pero a teki pa bo. Bai poko poko. Te mañan.